Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo, más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta pa pueblo. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, Aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny a ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Usando OxyPlus pa un aña caba, anto OxyPlus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Duna bo espasio eksterior un bida nobo, sin mester hasi henter un renobashon grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, dekorashon, iluminashon i fèrf pa hasi bo oasis eksterior unu bunita i funshonal. Hasi bo kompra pa bo espasio eksterior den style di Kooiman. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa riba esun di bo na Ecogas. Trese bo silinder di 20 liber bashí, paga solamente 27 cincuenta y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdus or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripará? Ta hasi hopi kalor atrobe. Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor.com. Bishitá e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Ai tin mi Subway, all night and day. Ai tin mi Subway, fresh every day. Ai tin mi Subway, all night and day. Ai tin mi Subway, mi Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. Awo gina Subway, fresh every day. Ai tin mi Subway, mi Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di Funmiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera Funmiles vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Kada karchi for yená ta bo chèns pa gana un Toyota Agya 2026! Hunto ku un aña di seguro kompletamente gratis di Enya i seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un sèt di Porsche Kooiman i 25,000 Fun Miles. No pèrdè bo chèns! Kuminsá skor awe mes! Pa mas informashon bishitá www.funmiles.com. Kampaña ta válido te ku 19 di yüli. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomate alla italiano. Pan down lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. New Italian Chicken di Wendy's ta den kabes. New Italian Chicken pa un tempu limitá. Obvio, ta Wendy's. Den ambiente di mundial eléctrico tene final. Bo compania local Elmar. Celebrando e energia di mundial. Cu pasion, cu amor, dia den dia for. Distribendo luz pa nos tur den cada hogar ei for. Energia pa mi, pa bo fe, pa Aruba hende tur dia. Cu bon energia nos ta goza di wega di mundial. Den ambiente di mundial electrico tene final. Ta bo compania local. Feliz temporada di mundial Aruba di bo compania local Elmar. Bon tardi Aruba, nos ta kla, nos ta live, awor nos ta bai duna bo tur e emocion di e partidazo di awe. Pero warda, tin algo mas peligroso ku e kontra-atake di awe. Mi ta bira un alineacion perfecto mi dilanti, burrito five layer, quesadilla den parti dilanteria, anto cinnamon twist kla pa duna su asistencia. Esaki no ta un alineacion, esaki ta e strategia pa victoria. Gol! Game Day Bundle di Taco Bell! Cirugia plastico ta den bo pensamentonan, pero bo ke sa mas. Ban kibra e tabú. Cirugia plastico semper ta pa beyesa? I na ki momento e ta pa bo salud? Kiko ta berdad i kiko ta un mito? Ami ta excited pa nos siguiente seshon live di Ami Ku Bo, unda nos lo bai pone tur kos riba mesa hunto ku siruhano plástiko Dòkter Howard van Niel. Djarason ocho di juli pa shete or di anochi live via Facebook di HOH. Ami ta kla p'e. I abo Howard? Zero filter, puro contestanan real. Shona un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Bon bini. Laga nos gradeci Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y naturalmente si bo ta buscando algo di come, mi tin e restaurantnan cla pa bo kinan. Mi kier recorda bo riba Gloria, cu ademas cu bo por mira bo wega di futbol dushi asina aki. Mi kier informa bo tambe cu na Gloria bo por saborea bon cuminda, tanto na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe t'ey. Bo por wak por pelicula tambe, bo por mira laga e muchanan hunga den Stay and Play, un lugar di encuentro, un lugar cu famia, amistadnan ta topa y pasa ratonan Hopi dushi. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla. E ambiente di Taco Bell ta completo tambe ke mundial. Corda bon cu prome cu wega, busca bo Game Day Bell Bundle. Sinta trankil, wak bo wega y saborea loke Taco Bell ta ofrece di e Game Day Bell Bundle pa solamente 44 florin. Cos carga carga. Figo bo bali. Ta habrí pa bo krea bo mes un pasta i saboriá dushi pasta aya na Figo. Figo ta keda na bo bali i nan ta warda ariba bo. Pasa bishitá Figo awe awor aki mes pasobra ta habrí. Dakota tambe, pega ku Ritz. Red Fish ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Bo tin gana di kome piská? Awel bai bishitá Red Fish un ratu. Dos ochenta seis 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 seis. Aruneis ta keda den Lifen. Kumindanan saká bo dilanti, djesun florin ku sinkuenta sèn. Bo kuminda Tei. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Kòrda ku nan tin e fried rice di mas dushi. Nan tin pa bo cut small, beef cut small, chicken cut small, steak a la parrilla i hopi kuminda mas. ku nan tin pa ofresé e komunidat di Aruba pa mas ku 50 aña kaba di eksistensia. Dining room tambe ta habrí. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Bai kome dushi bo merdia, nan tin special pa bo i nan tin un menu kompleto tambe pa bo. Subway, Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. E wrap, e sop i e salada ta warda riba bo. Café Marily, Kumindanan krioyo arubiano, e ta keda net despues ku bo pasa reton di direkshon Ponton, einan e ta keda, anto nan ta warda riba bo pa bo saborea bo kuminda krioyo. Pasa bishita nan un ratu. Marina Pirata, dos or kaba nan ta habri. Ambiente di futbol y un bon cuminda pa bo saborea aya na Marina Pirata. Bay saborea bo cuminda na Marina Pirata awe, dal bo koy bebe y mira e wega di futbol. Saborea dushi cuminda. Kentucky Fried Chicken, finger licking good, cuminda dushi. Galiña sabroso. Bo ta haya e two piece, three piece, five piece dinner. Nine piece tambe bo ta haya. Nan tin tambe cumindanan masha dushi mes cu abo tin cu busca. Esta e barrel di bintiun pida, diesinco pida bay Kentucky. Aruba su loteria ta keda parti placa pa pueblo, loto di dia. No lubida riba e loto di dia. Awor aki tin su premionan pa e comunidad di Aruba. Tambe tin e 78 mil, 750 mil te loto 5. Y tambe bo tin e Mini Mega Plus cu ta na cuachi mil eldo. Busca bo Aruba su loteria cu ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Tambe Marichi Printing ta warda riba bo. Marichi Printing ta print shirt, e shirt di mundial di bo team di preferencia. Na Marichi Printing nos ta printan pa bo. Eden Garden ta habri ocho ora di mainta, ta cera seis ocho atardi. Mainta tin un tremendo desayuno pa bo pasa saborea hunto cu bo koffie Amor Perfecto, bo te, pero tambe na Eden Garden bo ta haya e ademas di e e bo ta haya almuerzo. Nan tin un lunch special merdia. Bin come aya na Eden Garden. Hardcore Fitness Center. Hardcore ta habri sinku or di marduga te cu dies or di anochi. Tur tipo di machine, ekiponan pa bo haci bo en bo training manera mester ta. Bingo Aruba. Tur djadomingo bo ponga bingo, kumpra bo bingo na aya na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Citgo Kaya Grandi, yama shete of sorry seis 99 99 dieskuater i e ticket di bingo ta yega serka bo. Djadomingo bo ponga bingo, dies wega, dies ganadó sigur i tambe durante wega tin e ambiente tambe kaminda bo ta haya extra extra premio tambe ku ta nifiká mas plaka riba bo premio. Serbes Balashi ta pa korata nos serbes nashonal, serbes nashonal, serbes Balashi, e serbes di mundial aki na Aruba. Pringles, potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles, extra sabornan nobo i awor ki den mundial tambe Pringles, asina ta, Pringles. E chips ku bo tin ku saboriá mientras bo ta wak bo wega. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega den supermerkado, bateria Duracell t'ei. Purina ta e kuminda pa bo maskota. E tin e freskis pa e pushi. I tambe tin dog chow i puppy chow ta p'e kachó. Esei ta di Purina. Prolift ta warda riba bo. Prolift, sí, Prolift, Prolift, forklifter, pallet jack. E ta keda na nan showroom ta keda na Eagle Bowling. Bai bai bishita nan. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Normanan internashonal, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di kolesteròl, trigliserides, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tur esei nos por hasi pa bo aya na Laboratorio Familiar. Biba bon. Hasi bo tèstnan. Wind Creek. Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe e Molen, ambiente te cu tres or di siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Food Fit, Bergenstock, ta ey pa abo riba Edgy Smith Boulevard. Nan ta warda abo pa asina bo busca bo slof y bo sandalia. Backstage Salon tambe ta ey pa bo haci bo manicure y bo pedicure. La Moderna, pa Cus di Pueblo, nan tin paña pa e muchanan cu awor aki ta bay gradua. Mi tin, mi ta conseha bo, bo pasa na La Moderna, cumpra e camisa cu e carson pa bo yu ta bon bisti ariba e dia cu e ta bay ricibi su diploma. Si, y bo yu homber y yu muher. Nan tin sapato tambe, pañanan nechi pa e muchanan, pa nan ta representa ariba un dia importante den nan bida ricibiendo nan graduacion, nan diploma den nan man. Esei ta na La Moderna bo ta pasa buska e pañanan y tambe pa mayornan tambe tin paña nechi. Island Finance ta warda bo. Island Finance tin préstamo pa bo, nan tin un préstamo pa bo, bai na Island Finance bai buska bo préstamo, pa asina bo hasi bo soño bira realidat. Nan ta yuda bo bo kumpli ku bo nesesidatnan i bo por apliká awe mes haya un sèn fia mesora. Esei ta na Island Finance. Aruba, kòrda riba Cool Squad. Cool Squad ta keda na San Nicolas i nan tin airconan na prijs spesial. Nan tin ke borealnan, nan tin un summer sale den momentonan aki, summer sale. 499 florin bo ta haya bo airco nobo nobo i nan ta kla pa hib'é pa bo tambe si tin mester. Ku 25 extra, 25 florin, nos ta deliver e airco te na porta di bo kas. Esei ta ku Cool Squad di San Nicolas. Wing Tung Home Center tin tur e mueblesnan ku bo ta buskando. Sí, mueblesnan, nos tin layaway plan, hopi muebles bunita mes ta loke tin aya na Wing Tung Home Center. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. Nan ta warda bo. Esei ta na Wing Tung Home Center ku tin tambe spil, kuadra, nan tin tur tipo tambe di weya, tur tipo di glas, nan tin bestek, nan tin manchanan pa hiba paña, laundry, pa bo pone bo paña sushi, prullenbak, kortin di baño, ey, you name it, un kantidat di kos ku ora bo drenta den, nan tin tur tipo di kashi tambe, bo ta haya nan aya na Wing Tung Home Center i bo ta paga poko poko sin interes. Candle oil ta e miho azeta, e ta e bòter kòrá, e tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil, pasa buska di bo, pasa buska bo candle oil na kualke un di e supermerkadonan, bo ta haya nan riba rèki pa bo bai kuné, pa bo motor di outo, motor di boto, pa transmission, gear oil, no ta problema. Candle oil. Bekwee Lottery ta e loteria ku ta bende sorteo di diario i superfor. Premionan di dos, tres i kuater sifra, ha, sorteo di dos, tres, kuater sifra i e premionan bon bon pagá. Esei ta Big Wheel Lottery. Ecotec, baki grandi pa hasi limpiesa rond di kas, bakinan residensial i bakinan komersial ta warda riba bo aya na Ecotec. Alto Car, Alto Car tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, Alto Car ta warda riba bo pa asina bo kumpra bo outo nobo, bo sedan, bo SUV, bo van di pasahero, van di karga, electric òf tambe gasolin. Nos tin tur Auto, nos tin pickup from double cab y asina nos tin un cantidad di auto mas cu bo por yega cerca nos libremente. Campeon Self Service tambe ta ey pa bo, Campeon, Campeon tin pisca, Campeon tin mulato, Campeon tin picuda, mulato, picuda y tambe na Campeon bo ta haya ademas di mulato cu picuda bo ta haya tambe conoves, Dorao e mahimahi, e pargo, piská kòrá di plato, tur pasa un rato na Kampion i buska bo piská fresko fresko awe. Si bo yo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, tur esaki ta optenibel aya na Kampion. E frionan tambe t'ei, e frionan, frionan, si, frio di lechi, hopi dushi mes, nan tene pa bo ta hopi bendí i hopi gustá. Esei ta e frionan. Smart System Security tin sistema di alarma i camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Tuma contacto cu nos na 588 4259 i nos ta cla pa yuda bo cu un quotation pa asina abo por instalá i biba trankil i sigur den bo kas. Oxi Plus, Oxi Plus tin e e servisio di pildo, ok, pildonan pa kontrolá bo kolesteròl, kontrolá bo suku, kontrolá tambe tur loke ta bo preshon, tambe pa tene e bo kurpa fuerte kontra grip, pa tene bo bista skerpi, tur esei Oxi Plus ta bon. Na Botica Santa Cruz bo por kumpra Oxi Plus i bo ta haya tambe extra sample si tin mester. Tur esei ku Oxi Plus awor aki na Botica Santa Cruz. Kooiman ta bende bo tur loke ta material pa konstrukshon, materialnan pa karpinteria, hero, porta, Bañonan, modelonan di baño nos tin pa bo. Pasa un rato na Kooiman ku ta keda ariba Watty Vos Boulevard, habri di sheto di mainta pa sheto di anochi, djadumingu nuebe pa dos, i esei ta pasa na Kooiman paso nan ta warda ariba bo. Esei a pasa kaba, meneer. Tambe mi kier a bisa bo ku Wine and Dine su restaurantan t'ei. Sí, bo ta haya Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Bo ta haya tambe Aki Café de Plaza ku ta keda na Seaport. Bo ta haya pa desayuno, lunch, dinner. Bo ta haya tambe pa woki pa lunch i pa dinner. Ke pasa den Wilhelminastraat. Si bo ta bai den área di hotel, bo pasa bishitá tambe nos amigunan di Fishes and More. Bo ta haya Sopranos. Bo ta haya Salt and Pepper, Tango, bai bishita nan, nan ta warda bo y den e area di Lama tin tambe Hadicurari y tambe Mumba. Nos stay pa bo pasa bishita nos. Airtec, Airtec tin bo airco nobo nobo na playa e ta situa y nan ta warda ariba bo pa asina bo busca bo airco Curiestraat dos y nan tambe tin e special awor aki ariba e Midea Big July Sale. Esei ta e ko y e airconan ta bai na 549 florin na prijs especial. Airconan cu tin wifi, tur cos cla pa bo instala y y tambe start esaki fo'i ora bo sali fo'i trabou caba. Esei ta cu Airtec. Apex, Barcadera, bo mester di cement, bo mester di bloki paver santo, awel bai na Apex cu ta keda na Barcadera y nos ta deliver tur cos pa bo tambe. Post Aruba NV, servicio corporativo pa bo compania di courier y di bode. Esey ta Post Aruba NV tin e servicio aki pa bo pa bo compania. Tambe na Post Aruba NV awor aki bo por manda tambe e cosnan, pakinan pa Merca, pasobra e servicio pa Merca ta bek. I bo por pasa esaki nan libremente pa e servisio aki. Blossoms Restaurant Blossoms Restaurant ta un dushi lugá pa kome tur dia. Dinner, sí, bin pasa un rato, bin dinner na Blossoms Restaurant. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. 165 ta e number di forenses si abo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo. Tuma kontakto ku un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di Forensics. A to Z Roof and Home Restorations ta e kompania ku ta drecha dak, tur tipo di dak, nos ta kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Tambe A to Z ta hasi trabou di konstrukshon, por ehèmpel renobashon, Bijbouw, basha vloer, lanta muraya ta parti di nos servisio. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tambe nos ta bende santo, caliche mix, unwash mix stone, granite stone, tur esaki ta materialnan aprobá Pa asina abo por hasi trabounan di konstrukshon na Aruba. Office Systems tin ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Bo ta haya tur kos, tur material pa ofisina. Ademas nos tin mobilario tambe pa ofisina, e stul di setondes, e e lessenaar, tur kos nos tin pa bo haya na Office Systems Aruba. Nagico ta warda ariba abo. Nagico ta sigura bo vehíkulo Sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe. Bo por sera for un pakete si bo ta deseá tambe. I naturalmente nos ta na bo un bon deal ariba nos seguronan. CarQuest ta keda na Piedra Plat, pegá ku Eden Garden. Einan bo ta haya tur kos pa bo outo, e tapijtnan, e konan pa laba bo outo paden i pafó lag'é limpi limpi hole dushi. Tambe nos tin tapa di wiel, wiper, bateria, taira. Pasa bishita CarQuest pasobra nos ta warda ariba bo. Nos ta bende piesa tambe. 24/7 Packages ta kaminda ku abo mester bishita pa asina abo haya bo ticket pa bo bai biaha. Bo por yama nan libremente na 583 5353 pa mas informashon. Ecogas ta bende bo e bòter di gas chikito. E bòt di gas chikito, Ecogas tine pa bo. Tanki Flip i San Nicolas, drive thru bo ta pasa, bo no mester ni bafa e auto, nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Atrobe, kampion ta warda bo, ke piská, te ku tres ocha tardi, mulato, konofes, dorau, piská kòrá di plato, pargo, damochi, filet di piská, kabes ku wanstek pa sòpi, bin bishitá nos. Yuka. Yuka Restaurant ta keda den Havenstraat, patras di Royal Plaza. Nos ta invita bo pa bo pasa merdia awo, bin come dushi. Nos ta keda habri te ku oranan di anochi, nos no ta sera, nos ta habri pa lunch i stret te ora sera, pa bo pasa come dushi kuminda. Bin come bo keshi yená, kani porko stobá, kani baka stobá, oxtail, Tur e kumindanan sabroso, yuka, tin esaki pa bo, si laga afó e seafood boil i tambe e roti ku seafood. Betan Bali, Bentan Bali Restaurant ta a keda tambe den Havenstraat patras di Royal Plaza y awor aki nan a introduci un local special cu su appetizer. Nan tin wonton soup, crispy coconut chicken curry salad y tin e main dishes tambe y tambe tin dessert. Probecha! Betambari tin un bon rijsttafel tambe cu tambe bo pidi p'e. Aruba laga nos cuminsa cu algun informacion, nos ta pendiente pa nos coleganan tambe cu na cualkier momento lo drenta for di Parlamento di Aruba. Godfried Adam ta bezig riba caya y aki rato nos lo drenta cu e informenan, pero prome informacion cu nos kier a trece bo bosnan ta cu un persona cu a fayece, persona conoci, tabata traha na GKMB, ta trata aki di Gabriel Christians. Gabriel Christian, Christian, Christians a fayece, un persona Un persona hopi conoci, hopi stima, famia Christians ta un perso un famia hopi stima na Aruba. Um, hasta e ta ruman di ex voorzitter di parlamento, Marco Christians. Mi conoce su ruman tambe cu ta traha waiter pa hopi aña. Um, den e caso aki, Gabriel den un forma repentino a bay sosega. Di parti di nos di Enfoke, e hendenan aki ta fiel oyente di Enfoke, henter e famia, nos kier a manda palabra di hopi forsa na famia Christians ku e pèrdida di nan ruman Gabriel, ku su alma deskansa. Pa loke ta asuntu di sushi, nos ta e hopi keho ku den e área di Koyari, San Miguel, den e birada, tin masha hopi sushi mes ku ta bentá i ta pidi atenshon di e departamentonan konserní. Ta papia kinan di Koyari ku San Miguel den e bògt. Asina nan mand'é pa mi i saka e potrèt i mand'é. Awe pa kasualidat den área di San Miguel ku Washington e personal di Bureo City Inspector tabata bezig e banda ki rato nos tin un reportahe tambe ariba e e e limpiesa ku ta tumando lugar pero mientras tanto nos ta yando tambe di parti di esnan ku ta biba den e bògt di Koyari ku San Miguel ku tin masha hopi mata mi e bisiñanan mes mester a bende koki nan no ta nan no ta ni buska un baki pero nan ta prefera bent'é montoné den mondi nan serka di kas i kousando ku e ta bira un dump. Pasobra ora ku bo kuminsá benta, otronan tambe ta kuminsá benta i e ta bira un sushedat ku no mag di tuma lugar ariba nos isla. P'esei atenshon pa esei. Pa loke ta otro informe tambe, den e área di Sero Blanco 29 A, Sero Blanco 29 A, a tuma nota di outonan sin plachi number y ariba bloki. Ante ora ey mi ta bisa abo mero ta mira cu ta baha balor di e bario, abo cu ta doño di e Lancer aki, si cu mi ta un Lancer ta ta, bo mero ta mira cu e koki ta un mahos bista, gobierno di Aruba poco tempo a anuncia cu nan lo cuminsa atende cu e problemanan aki, pero a pasa un luna mi mira nan kita ni un auto ainda for di caminda, pero esaki no ta sistema, auto ta sin plachi number riba caya publico etc etc. Pues ban spera cu nan busca un manera pa mas lihe cu ta posibel atende e situacion aki di Cerro Blanco 29 A entre otro cu tin auto sin number plat para riba bloki. Awe nos ta cuminsa mesora, nos ta bay un rato pa Parlamento di Aruba caminda Godfried Adam ta bay cuminsa drenta ke prome informenan o Mike ta por Aparentemente e reunion djayera a alarga, Patrick. Ya. Sí, bosan ta pidiendo pa mi ta comprende aki nan ahí nos ta tin interrupcion cu e audio, pero nos ta continua, mi ta spera cu bosan y tur esnan cu ta sigui nos ta ricibi nos full manera mester ta mene semper. Mester bisa un reunion bastante cayente cu a continua awe, Kisas por bisa ku henter anochi den ora di mardugá vários tabata e polítikonan ku no por a pasa un anochi trankil. E kalor di e debate ku tabata tin ayera ku a inisiá, kual tabata tini hopi pero hopi mester bisa bientunan fuerte dirigí den titular di hustisia aki a pone ku nan no por a drumi bon anochi pero nan a lanta tòg mainta trempan poko kansá i a kontinuá ku e debate kinanei. Tres mocion a wordo entrega contra Minister di Husticia pa loke ta regarda prizon aki na Aruba cual ta kia. Mester bisa un reunion cu a wordo yama pa papia over di e scan, di e screening cu no ta funciona, parce cu ta esun pa bagage screen of scan so no ta funciona, pero el a wordo aangedekt na si cos aki mas grandi y a bay termina testa cu tres mocion cual mester a bisa Tur tres a wòrdu desaprobá nèt un minüt i mei pasá i tabata ta un moshon primeramente pa pone minister di hustisia bou di preshon pa denter di dos siman a seis siman di tempu pa e bin ku un komishon i pa despues e bolbe seis siman den parlamento duna kuenta i rason pa loke ta konstrukshon ku pa oposishon sigur mester bai di forma relámpago. E di dos mester bisa moshon. E promé ta bini mep, e di dos ta bini di PPA, cual PPA ke bini cu algo, parce cu ta algo diferente na loke ta normal den ambtenarij, un gevarenpremie p'e personal di kia y di tres cual nan a pidi mas transparencia p'e. Pero hunto cu e meneer Bossan por mira kinan tini e titular di husticia señor Dowers kende a scapa di tres mocion. Bo impresion primeramente p'e esaki señor Dowers? Bueno, manera mi a bisa ayera y mi a mira cu tin un miembro di parlamento, den e caso aki señor Pieters, Cu ta haci hopi muchachada den parlamento cu el a keda rabia cu e cu a bisa esey. Pero e realidad ta cu a tende hende papia awe den parlamento cu nan ta papia cu AI, cu nan ta bini cu cosnan cu no ta cuadra. Y ami ta bisa e ora ey bo mester mira e cos mira e cos ta. Loke nan ta haci ta politica barata. Si mi mira awe cu partido mep despues cu bo bisa nan cu nos ta traha den un comision ta traha un mocion bisa bo pa traha den dos siman traha un comision. Mi meen Let's be honest, ta koe ta nonsense koe ta. Banda di esei bo ta mira ku nan ta grita awe ku nan kier pa nos bini ku diferente kos den prison, entrant un gevarenpremie, pero bo ta da ocho aña den gobierno, paki bo no a bin ku e gevarenpremie e momento ei? Si bo tabata den gobierno, bo laga e situacion kaminda ke ta. I mi a bisa poko dia den entrevista of di polis ta pasa bo ta keda ripiti bo mes. Awe tin trinta i piko trahador menos ku tempo a malag'e na 2017. Anto nan ta papia di kon malo kos ta ku tur e problema ku tin, pero bosnan no a pone fe di binti binti un niun hende mas den opleiding na prison. Anto mi ta puntra mi señor, kon serio bo por tuma hende nan aki? Anto kinan ta bin hasi awor aki? Bin hasi un koi populista, bisa e trahadornan, si boso aki nos ta bin pidi un gevarenpremie pa bosnan. Anto esei ta bay soluciona e problema. Nos ta bisa ku den dos siman mester bin un komishon, anto esei ta soluciona e problema. E problemanan ta wòrdu tin hende trahando den kia awor aki, mi ta sigur esnan serio hasiendo esfuersonan hopi grandi pa mantene prison overeind. Anto mi ta kere ku loke nan ta hasi den e payasada ku nan ta hasi den nan no ta kontribuí na esei. Pasobra ora ku bo mira hende ku ta hasi efforts i bo mira tambe ku tin hendenan ku seriamente ta dediká tempu na mantenshon di un prizòn, bo no por neglishá un prizòn di e forma aki. Anto awor aki bin hasi komo si fuera ku ta un wondermiddel tin. Anto ora ku bo sinta aki den hasi loke nan hasi, pasobra let's be honest, si bo tene un hòmber grandi ta bin bisa bo ku el a papia ku AI, anto AI a bis'é yen kos ku ta bis'é ora ei bo no por ta serio. Ya, pasobra si bo tabata interesá den kiko ta pasa realmente den un prizon, bo mester a papia ku hendenan ku sa di prizon, no AI. Anto mi ta bisa ku tur loke mi a mira e show aki, no a mira e mas bes. E voordeel òf nadeel kon ku bo ke mira el, di ta hopi aña den politika ku bo ta mira e mesun shownan aki i unda bo ta keda pará. Despues di tantu aña mes kaminda. Mesun lugar nos ta para awe. Awor, señor Dowers, mester bisa ku bo no ta bou di impreshon, mi por imagina mi, bo por haña bo mes den e historia ku nan ta trese dilanti, pero ora bo ta seke personal òf sindikato ku ta representá e personal di kia, kiko ta e feedbacknan ku bo ta risibí? Bèrdat e preokupashon ta haltu? No, dramátiko. Mi ke mi ora mi a bai bishita prison, hendenan literalmente ta yora i bisa bo kon nan wòrdu maltratá. Tur e tempunan akinan. Pero fèkt ta tambe ku nos ta bezig hasiendo un trabou hopi duru awor aki pa mira si nos por bini ku mas trahadó pa prizon. Nos ta mira tambe ku nos por mira kon ta sostené ku otro gruponan di trahadó prizon. Nos ta bai mira kon bo ta oumentá seguridat, pero si mi wòrdu poni lomba kontra muraya pa mi firma un kontrakt ku ya a paga shete shen i piko mil florin p'e kaba pa un skanapparaat, a paga kasi mas ku shete shen i piko mil florin. Anto bo ta bai forsá un bes mes pa bai paga atrobe sinku shen mil florin pa un kos segunda mano. Mi ke men have a heart. Anto mi por bisa esei ta bon maneho. Pero e skanapparaat ta bini si? E skanapparaat ta na kaminda. Nos a el a wòrdu bestèld i e tin ku bai su proseso, e ta bin. Pero esei ta un bagagescan. Pero e henter diskushon ta bai over di bagagescan. E diskushon ta bai over di ku nan ke keda manda. Nan ta bisa di ata nan a pone un kontrakt. Si bo mira na e kontrakt ku nan a duna e tempu ya, nan a duna esun ku tabata mas haltu. Anto, Ta tin openbare aanbesteding? No, ta tin openbare aanbesteding, ta gewoon meskos ku awor aki nan tabata tin un un invitashon pa hendenan presentá un produkto, nan a presentá e produkto, bo a duna esun ku ta mas karo, anto esun ku ta mas barata. Lo a kumpr'é for di esun ku ta mas karu. I men, esun mas barato, ku lo ofresé un servisio mas barato, lo a kumpr'é for esun mas karu. Bo bisa, No, mi no ta tuma e for esun ku keda mi mas barata, mi ta tuma e mesun produkto for esun mas karu. Pa mi e totalmente ontbreek aan lógika loke nan ta nan hasi, pero nan ke bin krea impreshon ku si bo sa awor aki nan ba fabrisé un hende, mi nos a duna un hende ku a ofresé esun mas abou awor aki nan, i nos ta bai traka e produkto ora ke bini, nos bai sigui tambe ku e proseso pa mira kon ta bini ku mas produktonan teknológiko Na prizon pa pa garantisa seguridad. Hecho ta keda si cu nos a crea un monster, anto hopi nan ta bisa si nos tin nos tin cu biba cu e rotzooi cu mep a laga y nan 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 ta lubida pidi nan ta bisa cu nos tin cu biba cune. Nos tin cu biba cu loke Evelyn Wever Croes y e hendenan di mep a laga pa nos. Anto bo ta papia ora tur awor ke duna nan gevare premie. Dicon ora bosnan ta cobra boso nuebe miyon hinca den boso saco den oficina di abogado bon pensa e ora pa no pone un poco menos den saco di Di famia, anto pone un por gavare preme trado di kia. Mi trado di kia, mi ta kere nan por bai kai den wega di mep un bia mas awor aki nan. Mi ta comprende e punto di bista di bo. Na final, gevare premie, nos a haci mencion di dje y a dado momento nos ta kere cu ta un cos cu pa nos sigur nos ta pone nos bai den historia. Bai den historia den sentido cu dado momento ta gevare premie, si mi ta kere da den final di añanan 77, den 70 pa 77 temporada cu nos ta den Antillas ainda, a pone cu E gabinete di señor Boy Roosendaal, temporada nos tabata den Antillas ainda, a tuma su retiro ora cu polisnan kier a bin cu gevare premi, pasobra bisa no tin placa pa esaki sino pais ta bay faid. L'histoire se repet parce nan ke. No, mi ta kere loke ta importante pa realisa ta cu bo no por, si bo ta serio, djis si sa benta den parlamento bisa duna un departamento gevare premi, pasobra e tin consecuencia. Tur departamento tin un grado di nan trabou cu ta haci cu cierto risico, ke men si bo ke haci algo bo tin cu haciel di un forma Organisá i bon analisá, anto si abo ta bin grita worde kinan ku nos mester hasi tur kos pasobra ku segun bo tin hopi sèn, bo ta tin sèn tambe ora bo sta den gobièrnu. Ekonomia ku nos a laga, di partido avp a laga, ku por a saka despues ku nan a maltratá henter e aparato di gobièrnu, ku nan a chika e pueblo i chika e trahadónan di gobièrnu, pasobra bo ta kòrda ku nan a kòrta nan sèn a tempu i a sinku ta tin obligashon na hasi ele, tur e sèn ku boso a por a saka, Boso a por a duna un parti di dje na trahadó. Awor aki nan nos a mira ku no solamente boso a maltrá e trahadónan, boso a laga nan asta desangrá e organisashonnan pasobra ku na 2018 nan bai, kondishon ta hopi mas mihó ke ta awe, mas personal ku tin awe. Ma polis, mesun kos. Na imigrashon, mesun kos. Anto bo ta bin bisa mi ku esaki ta un koinsidensia? No, ta un falta di vishon i maneho dor di un gobièrnu ku awor ku ta den oposishon, Ke bisa bo ku nan ke bin ku mocion pa disistí ta kontra goberná. Bo mester goberná ora bo ta den gobièrnu, no bo ta den oposishon. Bo ta haña ku bo tabata ta reseptivo akinan? Ba bisa bo por hasi un bon trabou durante di e debatenan aki ku a dura dos dia i e trabou aki lo kontinuá? No, sigur mi ta haña ta pèrdè mi tempu. Digo bisa bo honestamente. Ku bo ta pèrdè bo tempu? Bo sa, pa di pueblo tambe, pasobra ku si akaso Ku nos ta tin oranan aki nos por a dediká na juist hasi algu pa trahadónan di prison. Pero bos ta bin sinta aki den papia ku nonsens. Nogmaals, bin papia ku mi, bo ta papia ku computer, ku AI. Esei bo ta bin bisa, bo por a bisa ku ei den bo konan ku bo ta hasi riba Facebook, bo weganan ku bo ta hasi. Bo no mester bin den parlamento pa bin konta pueblo. Esei bo ta papia nonsens den aki den. Un otro ku ta bin papia kosnan di ku ta dos sikólogo so tin den un instituto ku tin dos hende, dos sikólogo pa dos hende ta hopi sikólogo tin den prison. Ama nombre prome psicologo den prison cu ta nan serio nos ta cu nos ta traha pa pa con nan bay bon den pais anto Desinformacion to. Desinformacion total y mi ken mi ta sigur hopi hende ta mira epsa ma mira un hende a pone un di parlamentarionan of si a bay papia cu hende cu el a el a den ora a papia cu e ai ki ai a bis'e anto ma mira un hende a bis'e tambe riba Facebook awor a pone ken a bay cu cen di loto si bo bay cu cen di loto kico bo ta tambe e persona a bis'e el a papia cu e ai e ai a bis'e anto bo bay mira riba Facebook kico e persona a bis'e. Señor Arthur Dowers, titular di Husticia, masha danki pa e momento ku bo por a bai live ku nos i pa tur esnan ku ta sigui nos por haña un impreshon di bo mes. Masha danki. Masha danki. Felis atardi na bosan tur i nos ta sigui traha pa pueblo. Ok, nos ta kontinuá aki nan un ratu mas ku boso tur for di sala di Parlamento i un di e personanan kual mester bisa ku a vota kontra, ounke ta forma parti di koalishon di e partido aki, ta Señor Mike de Meza. Nos a purba na haña un impreshon di dje, pero ya caba el a bandoná e edificio aki. Pero hunto cu nos kinan nos tin señor John Hart, kende tambe dos dia ta den Parlamento riba e debate kinani. Prome cos mi kier puntra bo pasobra esaki ta prome cos cu nos ta haña ricibi tambe señal. Señor de Meza a vota contra di esaki. Esaki atrobe ta bay trece cierto discusion interno den avp? Felis atardi. No, laga nos ta duidelijk, nos como fraccion ta critico y bo tin bo opinion, señor De Meza ta vota den su opinion, e ta wak, el a splica tambe den su stem motivering dicon e ta vota, ta keda na señor señor De Meza. Nos como fraccion tambe nos tin nos opinion, y ami opinion ta, mep ta grandi den mocion, chikito den ehekushon, esei ta mi opinion. Nan por bin ku hopi moshon bunita, pero ora nan tabata den oportunidat, den driving seat, nan no a perkurá pa gevarenpremie ora ku nan ta tin e oportunidat pa hasiendo. Awor ki nan bo tin diferente, bo bisa ideanan ku ta kosta plaka, sin ku bo ta konsultá bon ku e minister, bo por bin ku yen di idea, pero nos nos ta di opinion ku awor aki nan minister ta den e driving seat i nos ta duna e minister awor ki nan E ruimte tambe, pasobra awor ki nan mocion ta bin cu binnen twee weken, binnen drie weken. Sorry, anos, ami no ta de acuerdo cu esey, dus ami a vota contra e mocionnan di di fraccion di mep, manera mi a bisa caba, grandi den mocion, chikito den ehecucion. Ora bo ta tin oportunidad pa goberna e pais aki nanan, bo no haci'e manera mester ta. Ma cabi bisa tambe den parlamento, ora cu nos wak e problema cu nos tin di criminalidad na Aruba, un gran problema cu nos tin ta cu nos tin hopi hobennan cu ta den den kriminalidat. Hopi di nan ta bai beland den kia. Un problema ku nos tin ta ku hopi di nos barionan a bai atras. Un bo ta haña e rapòrt di Jeugdmonitor ta bisa esei. Awoki nan tin un rapòrt ku den den e opdracht di Ministerio Públiko ku a saka un buki over di de schaduw van kriminaliteit na Aruba, de schaduwkant van Aruba. Anto bo ta wak ku e un problema ku nos ta tin ta ku no a invertí den e barionan. Anto bo ta ripará tambe ku ainda tin e deskonekshon di parti frakshon di mep, mi ta kere PPA tambe, ku no ta komprondé dikon un gobièrnu tin ku bai restourá den e barionan. Pasobra bo No sika plaka den esei. Parti di prevenshon, edukashon, anto aspektonan sosial bini ku kuido i yudansa ambulante tambe. Klaro. Awor pa bai bèk riba e asuntu di kia, laga mi ta hopi duidelijk. Nos komo parlamento nos ta tin minister ki nan Diferente biaha kaba over di kia. Ke men e diskushon awe bai over di seguridat. Minister a splika mi ta kere ampliamente over di e bagage scanners. Esei mi ta mi ta kere by now ta duidelijk. Pero los di esei tin semper un hidden agenda di parti di nos koleganan ku ta bin ku moshonnan hopi populista. Anto anos ami no ta bai baila e wals ei ku nan. Dus ami ta vota kontra esun ku ta bisa nan ta den e kaso aki nan mi kolega de mesa. Mi ta respeta esei ta su opinion. Pero mi opinion ta ku ami no ta bai gamei ku populismo den moshonnan pasobra ku mi sa ku ora ku nan ta tin e oportunidat pa goberná e pais aki nan pa bin ku ideanan. Awe nan ta bisa ban duna gevarenpremie. Dikon boso no a duna e ora boso ta na mando? Ya, awor ki nan si nos tin ku hasi el. Minister ta splikando over di e asuntu di kia, ma splika tambe CPT a duna un Un uitleg hopi duidelijk ku ora bo wak kiko a wòrdu traspasá. CPT ta Komishon Europeo ku ta prevení tortura den prisonnan etcetera etcetera si. Danki pa splikashon. Einan tin te ber ku overdracht. E overdracht ku a bai di un gobièrnu pa e otro ta un, manera ta bisa, un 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 instituto ku ta den bin abou. Ke men no ta pasobra minister Dowers a tuma e awor, no. Es mas, minister Dowers kabi splika tambe di kon el a lag'é, kon el a bin enkontr'é ta pió. Mi ta kere ku esei ta bisa bo hopi awor. Esei ke men ku ku e ku kia mester haña su atenshon sigur. Mi opinion ta e direkshon padilanti ta mester hinka tur esfuerso pa por bin ku un gebou nobo. Esei ta e solushon. Awor klaro, in the meantime e minister tin ku zòrg pa e solushonnan pragmátiko. Por ehemplo awor kinanan el a splika amplio over di e desishonnan over di e MB ku e bagage scanners kon kon e kontrakt. Claro, esei ta decisionnan pragmatico cu tin cu tuma como minister. Pero mi ta, mi ta trobe, mi ta sinti cu fraccion di mep, PPA tambe ta bin, anto ta crea un, un, un percepcion cu door cu fraccion di avp no ta bay mee cu e mocion aki, anto e orinanan kia ta stort den mekaar. No, no ta tra, no ta traha asina. Esaki ta gewoon populismo y nos ta refuta esey. E señor Hart. Señor Hart masha danki, John Hart masha danki pa e momento aki y manera ta bisa e no ta baila e wals cu oposicion ke, pues nan ritmo no ta su ritmo di acuerdo cu señor Hart si nos por interpretel asina. Anteriormente prome cu nos bai live algun rato pasa nos a tin tambe reaccion di señor Carlos Bermudez, E ta un persona ampliamente konosí, hij houdt geen blad voor zijn mond i el a duna di konosé su opinion mester bisa riba komportashon di oposishon. Nos a puntr'é tambe riba kiko e ta pensa di e gevarenpremie. Si berdaderamente no bo ta asina preocupa cu e murayanan ta cay den otro, pasobra e murayanan no cuminsa cay desde 28 di maart 2025 ora cu e gabinete avp Futuro a sinta, e murayanan aki tabata den un deterioro pa añasnan largo. Awor si nan ta bringa Fuerte awe, nan mester a bringa fuerte e shete aña i mei ku nan a sinta por la awor aki nos tin un kia nobo nobo ku aparatonan nobo ku nan ta grita awe hasi desordo mientras ku minister a splika nan bon duidelijk ayera ku no ta tur scanning a bai ke men bo tin un scanner naturalmente e ta den proseso pa bestel e otro scannernan ku mester ke men no tin niun manera pa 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 kiko mester bai Trece un inquietud den pueblo, haci como si fuera e e presonan, e cuidador di presonan no ta haya atencion, pasobra nan ta haya nan atencion debidamente. Naturalmente, nos tin cu sigui e next step. Awor tin di dos mocion riba mesa. Un di nan ta uno di partido PPA. Señor Pieters a presenta cu nele. Ta un mocion cu mi ta ser bisa cu duna e trahadornan na kia un gevarenpremie. Gevarenpremie, na añanan setenta a pone Gabinete di Antias i antes cu Aruba ta den tambe, pone gabinete Rosendaal retira. Godfried, esaki tambe ta tipis algo di señor Pieters. Bo sa señor Pieters ta purba di di piki punto pe sali bisa mañan cu ban wak ken ta para banda di e e e e cuidador di presonan, ban wak ken ta para contra nan. Na mi na mi corda pueblo esaki. E e begroting no, e presupuesto binti 26 no, kaminda ta poni plaka pa duna e maestronan di skol despues di 30 aña ku nan no haya un subida salarial, señor Pieters a bai kontra di e presupuesto aki. Osea, einan e ku ta maestro di skol a bai kontra un presupuesto pa duna maestronan di skol algo èkstra. Anto akidenan e ke hunga mooi weer, anto hasi politika, anto politika barata. Esei pues ta señor Bermudez di avp. Señor Eduardo Pieters den oranan mas trempan ora ku e reunion tabata den a duna su reakshon riba loke señor Arthur Dowers a duna di konosé di dje ayera ku el a bisa ku e no ta aseptá ku señor Dowers ta papia di muchachada kuné. Señor Arthur Dowers a kaba di duna un splikashon algun ratu pasá Dikon el hasi menshon di esaki? I señor Pieters ta reakshoná tambe i tambe duna su opinion dikon e kier a bini ku òf dikon el a bini ku e moshon di un gevarenpremie kual mester bisa no haña mayoria. Diesun a vota kontra i ta nuebe so a vota pro. Wak, anos ora nos a bin e reunion aki nos a sinta, nos a haña informashon tambe fo'i di e personal di kia i nan ta hopi preokupá, Godfried. I un di e puntonan mas kardinal ta e gevarenpremie. Nos mester perkurá pa nos hendenan, nos empleadonan, nos kuidadónan di preso mester tin un gevarenpremie, no solamente nan pero tambe e parti di esunnan ku ta duna e sosten, dus sikólogonan, e trahadónan sosial mester tin esaki. Pakiko? Pasobra bo ta traha den un environment, den un ambiente ku ta peligroso, ku bo ta bo ta bo ta trata kinan ku den hendenan ku ta. Nos ta kòrda den Antias di antes ku Kòrsou ku Aruba tabata partísipe di dje ta nos ta kòrda ku for di Kòrsou ta tin sindikatonan di polis i esun di ámtenar ABVO ku a eksigí di señor Rosendaal di felis memoria temporario pa bini ku gevarenpremie. Señor Rosendaal a disidí di tuma retiro pasobra el a bisa si mi mester paga un mi tin paga tur geuniformeerde diensten kon Ta bai, e e lestuar por repet. Wak, atrobe si bo tin un plan, bo wak, bo por kuminsá gefaseerd. Te men si bo ripará bon, awor aki banda di e edifisio mes ta kita kai den otro. Su so ku su so, dak ta kita kai fe otro, bo no tin e e scanner aki pa yuda bo, K-nine no ta strukturalmente den e lugá, bo tin e e sistema di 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 ICT ta na wèrki. Kor a bon ta rapòrtnan serio ku a wòrdu trahá ku a deskribí kla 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 i raspá e situashon aki. Ke men bo por kuminsá awor aki ku un gevarenpremie pa kia i despues poko poko paulatinamente bo ta sigui invertí e gevarenpremie den otro instansianan ku tambe ta traha den un situashon hopi vulnerabel. Esei ta señor Pieters di partido PPA. Di otro banda señor Jennifer, señora Jennifer Arends Reyes, kende ta lider di fraccion di partido avp den e coalicion aki, a duna di conoce cu n'e momentonan aki, awor aki bo ta mira cu e partidonan di oposicion ke haña placa, ke haña fondo pa un prison nobo, mientrastanto cu nan no ta acepta e ley di IOF. Bo ta bisa e reunion ta bai tambe pa locual cu falta di raportnan di añanan caba kico falta na kia. E solucion pa esaki nos tur sa cu mester di fondo y den e fondo aki tambe bo ta wak cu e fondo di investeringsfonds cu locual cu manera cu Adam a indica caba un par siman atras nan tabata full contra pa cu esaki pero ta necesidadnan di pais di Aruba cu nos mester awe nan ta bin cu tur sorto di mocion. Tur sorto di mocion cu tin finanzas mará na dje. Anto eri di unda nos ta bay saca e placa aki corectamente? Eri cu bo tin inversionnan cu mester ser haci, eri bo mester tin un fondo tambe cla pa esaki. Awel, awe nos por bin cu diferente mocion, pero e realidad ta cu IOF nos a haci un par di siman atras pa institui pa locual ta trata e ley pa e por existi, pero nos no a yega ainda na e tratamento tampoco. Pakiko ta bai bai precies den e fondo aki di inversion? Esaki tin ku bin ainda e presupuesto pa IOF. Ke men eigenlijk nan ta kore prome ku bo ta bisa tur loke ku mester pasa. Gobierno tin su planning, gobierno sa pa lokual ta trata e nesesidatnan di Aruba, banda di gobierno, parlamento tambe sa. Pero awe nos por wak diferente moshonnan populista kaminda ku nan ke trese topikonan ku mester Diskutí breed, esei ke men hancho, ke men esei ke men ku bo tin ku bai diskutié tambe ku sindikatonan. Bek pa oposishon, mester bisa ku señor Dankin Oduber di partido mep a duna same su obheshon riba e punto aki durante di debate. El a kombersá ku nos algun ratu pasá kaminda e ta kuestioná e forma ku no por haña plaka i no por traha un prizòn di forma rápido. Un situacion hopi peligroso pa cu e cuidadornan di preso, pero tambe sigur e presonan un kie cu practicamente ta cayendo den otro. Januari, comienzo di aña, Minister Dowers a bin ki den den Parlamento y el a presenta un plan y el a bisa cu si tur cos ta bon e aña aki e construccion di un prison nobo lo a bay cuminsa, pero bo ta mira claramente cu e accionnan di e Minister ta contradeci Loke e ta bisa nos den Parlamento, pasobra ningun accion a tuma lugar, ningun fondo a wordo aloca den e presupuesto di Land Aruba pa construccion di un prison nobo y es mas, Godfried, den e fondo di inversion, un ley cu a wordo trata algun dia pasa, Minister Wever a presenta na Parlamento, tabata tin 43 miyon florin como start capital pa haci diferente inversionnan. Bo lo a pensa Ku un gobièrnu ku ta konsiderá e situashon di kia komo unu urgente, unu preokupante, lo a aloká fondo pa kuminsá algu den kia pa evitá e situashon ku tin. Tabatin 2.8 mion florin aloká den e den e fondo di invershon pa konstrukshon di murayanan ku ta kayendo den otro na kia. Kiko Minister Geoffrey Wever a hasi? El a skrap esaki. Anto ora bo kere ku Minister Dowers lo a stand up para bisa no e 2.8 mion aki ta Necesario, e ta urgente, Minister Dowers a lag'é pasa y consecuentemente nos ta den un situacion hopi peligroso na Kia cu e lugar practicamente cayendo den otro y sin perspectiva, pasobra ayera Minister Dowers a bisa den Parlamento cu tur plan, scucha bon, tur plan, no ehecucion di plan, tur plan ta wordo uitgesteld pa seis luna, ke men nos no tin ningun confiansa cu e gobierno aki lo bay cuminsa cu construccion di un prison nobo pasobra manera mi a bisa ayera y awe, E dianan di e gobierno aki ta contá. E dianan di e gobierno aki ta contá, esei di acuerdo ta y ta opinion di señor Oduber. Señora Lindor, kende ta criminólogo y kende ta tambe miembro di parlamento formando e coalicion cu Partido Futuro, a duna di conoce cu e ta preocupa p'e situacion di personal y tambe e infrastructura di e prison. E E prizòn aki ku nos tin di kia no ta kumpli ku reglanan mas di seguridat i e konosé esaki pasobra e mes tabata duna lès einane i na otro institutonan na Antias. Di e tempu ei kaba nos tabata sa e no ta un problema di aworaki, ta un problema ku fei promé ku 2012 kaba. E último muraya ku e gabinete ku a sinta den 2001, 2008 a mi ta kòrda e tempu ei tabata tin tantu chèrchè den den korant ku a gasta tantu plaka. Pero e muraya ei a kader in full e personal tambe. Esa bo tin personal y prisionero senta sira sera henter dia den e prizon. Con lo cual nos ta yama ta un total institution. Dus pa e personal tampoco, pa nan salud mental, pa nan conexion cu familia. famia ku buitenwereld tampoko e no ta bon. Kòrta bon tin bia un par di hendenan ki tin ku traha double shift pasobra nos sa ku dor di e problema ku no tin sufisiente bewaker un hende por bira malu, un hende por bai AO òf tin biaha no tin tin mas prioridat ku mas hende tin ku keda na warda. Pero ta kontra di regla di Arbo tambe. E ta kontra regla di Arbo mar dor di e nood nan ta hasiele. Pa nos kantidat di prizon ku nos mester normalmente bo mester un bewaker riba seis prizonero. Dor ku nos prizon ta konstruí ku tanto blind spots, tanto gebouwnan ku no por wòrdu usá mas dor di kandelnan ku por ta na mesa kria. Ora nan a kria e último muraya ei ku a kader en tur hende, awor aki nos tin dos bewaker riba un prizonero. Dus ora ei bo ta wak ku bo gebouw mes, den bo planologia, bo infrastruktura mes, no ta yudando ku e seguridat. Mester di mas inzet di personal anto. Dor di e gebouw ku e ta mal konstruí. Dus bo ta gastando plaka, pasobra nos ta keda bisa kuantu prizonero ta kosta pa dia, pero e ta bai, no ta bai na lus, e ta bai na personal, ta bai na kuminda, dus e bai na hopi kona ku si bo konstruí un prizon manera debe ser, ku kisas bo por baha E tanto gastunan ku bo tin awor aki. Ami ègt ègt tin bia mi ta puntra si nos ta hunga politica of nos ta ègt tuma nos trabou na serio. Mi ultimo pregunta awe mainta ta na minister, si nos aloka dies miyon dòler, pasobra e prome tanda pa firma ta dies miyon dòler, ku ta diesocho miyon florin, di bo investeringsfonds, na unda bo ta bai saka e resto di 120 miyon dòler ku bo mester pa konstruí E prizon. Nos no por hasi nada den purá pa e sòfi. E sòfi ta bai sali malo. Bo mester tin e plaka, bo mester tin bo financial road map, bo mester subi riba mar internationale markt pa bo sa ku bo tin e plaka sigur pa bo por kuminsá konstruí. Esei pues señora Lindor di Partido Futuro. Nos hasi tur nos esfuersonan pa por logra un e reaccion di señor De Meza. Bia pasá nos a papia kuné kaba na momento ku a di tres biaha el a vota kontra di mocion. Awor aki ta di kuater biaha ku nos por tine bon di plot, pero señor De Meza a bandona edificio aki. I for di kaminda ku nos ta pa nos por kuri bai afó aña señor De Meza ta bira algu dificil pa tur esnan ku ta puntra pa nos por hañ'el. Nos ta buska manera den e dianan aki haña su reakshon. Pero den momentonan aki nos mester bandoná e sala aki, pasobra ya personal di seguridat ta duna indikashon ku nos mester bandon'é, pero pa boso nos ta hasiel. Ke kariño di semper, di kas pa kas, di kurason pa kurason, bèk pa studio. Danki Godfried Adam for di Parlamento di Aruba con un reportahe amplio riba locual cu ta sucediendo awe mainta, ayer y awe, un reunion riba kia, especificamente kico di pasa, ke papia riba e machine di scanner, pero tambe e renovacion of construccion di un prison nobo y for di e fraccion di PPA, señor Pieters a bin cu un mocion pa bin cu un gevarenpremie pa e personal di kia. Esei ta bira un diskushon obviamente pasobra polis tambe papia di un gevarenpremie hopi aña. Y alblief? Na haye, tin algun ka bringa poko tempo y nan a gana e kaso den korte segun mi. Si. Si mi no ta hera. Si, e ta un un y den polis tambe bo tin ken tin e arrestatieteam of surveillance politie of kua ta hañ'e. Douane ta pidi bo. Kia, tur departamento, nan ta bisa e geuniformeerde dienstennan, brandweer. Mi ke men e bombero ta bay combati candela, mi ke men lugar por cay riba dje, e ta un gevaar. Ke men uno bo ta cuminsa y uno bo ta caba. Cu mester bin? Probablemente si, pero bo bo bin cune pa kia so, bo tin bin pa tur. Edward Peters a bisa minister pero bin cu e gefaseerd cuminsa na kia anto despues paulatinamente tiki tiki bo ta duna polis duna ambulans duna duna brandweer duna douane duna otro kustwacht por ehempel kustwacht ta topa cu criminal riba lama fuertemente arma Gevaar primi. Pero laga nos ban mira den ki direccion e discusion aki ta bay. E mocion no a pasa y locual cu a hala atencion e biaha atrobe ta cu manera mi bisa señor Mike de Meza cu ta parlamentario di e fraccion di avp a sostene e mocion di oposicion di e caso aki y a vota contra di e mesun gobierno cu Supuestamente e ta sostené. Un situashon kaminda ku por ripará ku for di e frakshon di koalishon poko poko e tenshon ei ta kresiendo i bo por yega na un situashon unda ku Mike de Meza ta bira independiente su mes. Òf si meu frakshon ta hasié independiente. Bisa boso kiko? Bai sinta di e banda, nos no keda bo maki banda. Nos no ta atendé ku bo mas. Òf Mike de Meza mester bisa, mi no ta mira mi mes mas den avp òf ku e frakshon i mi ta bira un frakshon independiente den parlamento. Ta kosnan ku nos mester bai mira den e siguiente dianan, e simannan kiko lo sosodé. Ablief? Nos sigu menshoná ku Arthur Godfried Adam a purba tur manera pa por a haña Mike de Meza pa un reakshon, pa nos por skucha di dje mes. Nos a bisa na ingles from the horse's mouth, pero nos no a logra. El a bandoná sala mesora despues di e reunion i no a logra haña su komentario. Pero nos lo keda pendiente den e dianan ku ta bin pa nos por skucha e komentario di Mike de Meza i skucha i mira tambe i na kua banda e ta pará. E ta pará meimei, e ta pará links òf e ta pará rèks den e diskushonnan den parlamento. A bira un or mas diesinko minüt. Ruman kòm a yera ku futbòl? A bai bon, a bai bon. Kolombianonan ta kontentu, aunke nan a pèrdè, nan ta kontentu ku e resultado pasobra nan a bai, nan a lucha te final, te ke wega a kaba ku e Penalti. Ku penalti. Ke men, ya, mas esei no no por a hasi. E ta un bon wega si, hopi tenshon, tremendo wega, hopi ambiente tur kaminda i naturalmente Mari para tur kaminda tabata yen. Yen. I awor ke kai afó, ya, komersa ta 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 ko tambe, pasobra e ambiente ei no ta ei mas. Bo tin e ambiente di mundial ta sigui, ta bai tin ya Argentina ku ta trese hopi hende den e área di hotel, Den e hopi argentino ku ta bin Aruba, nan lo yena diferente área, pero e ambiente lokal no tei ora ku e ora ku e teamnan manera esaki kai afó, manera Colombia, Hulanda, etcetera, ta teamnan ku lokalmente ta trese un hopi ambiente i hopi hende. I tin bo mes sa, e negoshonan ta drai, no? E Klaro. Ku e bebe, ku e kome, e ta bai bon. Pero ya, e awoki mi sa kon e ambiente, kon dushi e ambiente bai keda. Pero ta nada, e mundial ta kontinuá i e teamnan ku tei, nos koleganan tabata riba kaya ayera i mi ta kere ta momento pa nos trese algun informashon tambe kon e ambiente a bai. Promé ke esei si mi kere akordá bo di Elmar ku ta anunsiá ku djaweps nuebe di yüli, atenshon tur hende, Djaweps nuebe di juli, di ocho ora i mei di mainta pa tres ora i mei djatardi, ta bai tin un Underground Services den besindario di Cerro Preto na San Nicolas. E ta bai ta un parti, un parti di Cerro Preto na San Nicolas. I tambe ta bai tin djaweps nuebe di juli, ocho ora i mei, esaki ta pa San Nicolas, atencion, Nuebe di juli, ocho ora i mei pa tres ora i mei, den área di Cerro Preto, San Nicolas, un parti, i tambe mesun fecha tambe, nuebe di juli, den besindario di Kaya José Geerman, tambe Kokstraat, Cerro Preto, San Nicolas, i Weg Cerro Preto. Ke men, si bo ke sa mas, e lista di adresnan afektá, si bo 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 perseel ta kai den dje, bo por tuma kontakto bai riba. www.elmar.aw i nan bo ta haya tur e informashonnan nesesario pa bo sa unda eksaktamente e e koriente lo bai mirando e trabounan ku mester tuma lugá. Un anunsio masha importante na e momentonan aki ta bin di parti di Caribbean Mercantile Bank. Esaki ta na Santa Cruz, e branch ta será. Debí na trabounan den besindario i sirkunstansianan pafó di alkanse di esnan di banko, nan ta anunsiá ku e e branch na Santa Cruz ta será. I pa bisa tambe ku pa fabor akudí na e siguiente otro sukursalnan, pa esun CMB na Noord, ABC Branch i San Nicolas. Esei ta e tres branchnan ku bo por bishitá pasobra esun di Santa Cruz n'e momentonan aki ta será djaranson ocho di yüli. Paskel, e futbòl ta kontinuá, pero mi kier a bisa tambe no lubidá ariba e kahanan di serbes, pasobra chel ku balashi ta kompleto den mundial aki na Aruba. Anto bo ta bai na e carry out, anto bo ta kumpra dos kaha di chel. di kaha di karton òf dos kaha di balashi tapa kòrá di kaha di karton ku bintikuater bòter den dje, no e kaha di plèstik pero e kaha di karton, anto esun normal di karton, anto bo ta haya bo kumpra dos kaha bo ta haya un karchi gel si bo kumpra dos chel, karchi kòrá si bo kumpra dos tapa kòrá. Anto ora bo ta den un lugá, por ehèmpel ta mira bo wega, un dje lugánan ku nan a anunsiá, si bo ta mirando bo wega, e ora ei bo ta haya na Anytime, na Mangel Halto, na Yen Yen, Les Chill Café, Bushiri Karting, Urataka, Casibari, Rutsen i Arenas. Ora bo ta bo ta den nan ta wak bo wega, bo ta saka bo karchi kòrá, nan ta duna bo un bòket di seis serbes di balashi tapa kòrá. Bo saka un karchi gel, bo ta haya seis tambe di e karchi e un seis chel den un bucket. Esei ta loke mi por bisa bo pa loke ta e ambiente di futbòl. I mesora, Patrick, e e situashon, e wega di Argentina ayera a tabata un sorpresa pasobra ku nan tabata perdí dos sero na e ultimo Dies dje sinku minüt, nan a hinka tres gol i a bai ku viktoria i a klasifiká. Ke men esei i e ambiente nos ta cover, pero nos tin tambe un parti di e fanátikonan, number tres, fanátikonan ta orguyoso ku Argentina a avansá den Mundial. Y nos ta den e ambiente di Mundial awe Argentina Egipto. Argentina ta perdi pa un, Egipto gana pa un. Esey ke me actualmente tur tentacion, tur emocion, Tur argentino a sali, tur esnan ku ta riba e isla a sali pa duna apoyo na selekshon. Laga nos wak e ambiente di Argentina, Egipto. A Argentina le llegaron una vez y le hicieron un gol, así que está bien, Argentina está bien, lo va a empatar, lo va a empatar. Complicado pero vamos a darlo vuelta seguro, vamos a ganarlo seguro hoy. Está complicado pero vamos a hacer, los vamos a empatar en el segundo tiempo y en el alargue ganamos. Un equipo difícil que encontró la pelota, metió un gol. No llegó más al arco y nosotros mucha oportunidad vamos a generar ahora, seguramente. 2 a 1, 2 a 1, 2 a 1 sobre la hora. Ahí lo vamos a ganar sobre la hora. Tenemos, tenemos mucha fuerza, mucha fuerza. El partido? Lo veo mal Argentina, pero lo va a, lo va a sacar adelante, lo va a sacar adelante. Sí, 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 sí. ¿Siguen los portugueses? El portugués ya está afuera. Sí, sí, hay un portugués allá. No, ya está afuera, ya está afuera. Se fue. Llora mucho. Sí. se fue a Portugal. Dígale, Speed. Speed, deja de llorar. Chao. Deja de llorar. Speed. Cristiano. Speed, deja de llorar, deja de llorar. Gol de Julián Álvarez, ¿de quién? ¿El segundo? De y de, mm, de Paul. De Paul, ahí está, ahí está, ahí está. ¿Y Messi nada? No. ¿No? Somos de la provincia invencible de Santa Fe, de la ciudad pujante de San Jorge. Así, de ahí para el mundo. Muy bien. ¿Muy bien? Sí. ¿Cómo está? Very good, my friend. Very good, eh, la verdad, infartante. O sea, los argentinos somos así de resolver a último minuto bajo presión, pero no me esperaba tres goles. O sea, de pasar de un 2 a 0 a un 3 a 2, único. La sufrimos muchísimo, la pasamos muy mal todo el partido hasta los últimos 15 minutos que fue todo fiesta. ¡Sufrimiento, pero ganamos! ¿Vos cómo la estás pasando? Bien, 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 mejor ahora. Ah, bueno, Argentina, ¿te gusta Argentina? Soy de Argentina, me encanta Argentina. Argentina. el mejor, Messi, Paredes. Sí, sí, se quedó sin humo. ¡Ay, el humo! ¡El humo! ¡Eh! ¿Dónde está el humo? No, no, fue muy difícil, fue muy duro, le pasó muy mal. Eh, pero no, la esperanza nunca se pierde, así que seguimos. Tremendo juega Argentina Egipcio. Un come pizza 2-0 estaba perdida Argentina, después la remontada y después resultado ganador. Un día más Argentina, Leonel Messi a sobresalir de juega de Argentina. Saquite mundial, saquite ambiente de mundial. No 24 horas de esquina. Un servidor Eduardo Lorbe, tras y cámara Isaac Amiciar. No se promete de mundial. Eh, eh, a lata den celebracion ayer. Eh, me, me encanta Argentina, maar Argentina nunca. Único camino baita den eh, trae pizza da Fountain y un calle ma Argentina straat. Eh, me, me encanta Argentina. Me nunca encanta voy para Argentina. Nunca llegué a Argentina. Pero me, me Argentina Estrada, conocer. Argentina Estrada La calle de, de mi amigo eh, Freddy Raffini. Eh, según me dice, Argentina Estrada. Atrás de viva. Pero bo mesa, e Eso con ambiente toro. e ta den gloria ayer na Mumba, pero tambe e final um, e wega di Suiza cu Colombia tambe tabata un wega cu a la hopi tension, um, un wega cu a termina empata 0-0 y despues a bay mei ora mas atrobe no a logra uh, anota gol y despues a decidi di bay na penalti. Eh, na penalti e por bay tur banda, penalti ta. Kon bo ta skòp e bala, kon e suerte, kon e públiko ei den, hopi kos ta un ròl i lamentablemente Colombia a kai atras i Suisa a gana e wega. Esaki ta un tiki di ambiente di Colombia contra Suiza. Nos a bay diferente camindanan rond pa asina wak kico e comunidad Colombiano na Aruba tin di bisa tocante e wega aki. Corda cu si nan gana, nan lo enfrenta Argentina tambe den e siguiente wega. Penalti, penalti, nan ta bay penalti. En penalti ta bay. Penalti ta bay. Ken ta gana awe? Colombia. Cuanto cuanto? 2 cero. Yo quiero que gane Colombia 2 a 0. Cuanto termina el partido? 2 cero, 2 cero yo creo, 2 cero. Mi score pa awe ta 2 cero pa Colombia. 2 cero. 2 cero. Ganando Colombia. Mi ta kere awe Colombia ta bay gana. Si, cuanto? Awo ta 0 cero, e ta bay 1 cero. 2 a 1. 2 a 1. Ken gana? Colombia 2 cero. 2 cero. Ya. Dígamelo. Colombia 2 cero. Colombia 2 a 0. Yo pienso que puede ganar 1 0. 1 0. Yo le tiro 2 0. 2 0 para Colombia. James ya no está para la selección, deberían darle la oportunidad a Quintero. ¿Cuánto termina el partido? 2-0 gana Colombia con gol de Muñoz y de Luis Díaz. 2-0. 2-0. Sí, señor. Yo digo que 2-1. 2-1. ¿Va? Colombia. ¿Cuánto Colombia te gana hoy? Nada verde. Nada verde. ¿Quién te gana hoy? Switzerland. Esperamos pues que Colombia sea el ganador. ¿Cuánto? ¿Cuánto? Dígamelo. 1-0. ¿Quién gana? ¿Quién gana? Colombia. ¿Cuánto? 2-1. 2-1. ¿Quién va a marcar el gol? Lucho y Quintero. James. ¿James? 3-1. 1-0. Colombia también gana, Colombia. Suiza está watchmaker, reloj nada así. ¿Quién gana hoy? Colombia. ¿Cuánto? 2-1. ¿Quién, ¿Quién marca el gol? Luis Díaz y Arias. Pues la verdad, Suiza ha planteado un partido muy complicado, pero nosotros tenemos individualidades que espero salgan a relucir y puedan resolver el partido. ¿Cuánto, cuánto? El partido está cerrado, yo le calculo un 1-0, máximo 2-1. Así pues ta e ambiente di e wega entre Suiza y Colombia, pero no solamente na Aruba. Nos colega Mark Benson Dance tabata for di Miami, Florida, pa nos mira con na Miami e colombianonan a sigui e wega aki di cerca. Nos ta sigui cubri Mundial y no solamente na Aruba, Corsou, pero naturalmente tambe aki nan na Merca y mescos cu na Aruba cu tin hopi Colombiano, aki nan na Miami tambe tin hopi. Nos a cubri loke tabata e ambiente di wega na Kansas, nos a cubri na Philadelphia y nos tin aki nan na Miami cu lastimamente awe ta bay bira e ultimo cu nos ta cubri Colombia mirando cu nan ta bay cas. Pero aki nan nan ne fonda na Miami hopi hende a bin pa mira e wega, masha hopi hende mes nan mester a bisa bay otro lugar pasobra cu e tabata completamente yen. Durante e wega ta tin hopi ambiente, hopi batimento di man, bailamento, DJ, picada, pero naturalmente Colombia no ta pasa, pero tog nos a logra di combersa cu un par di hende na final pa mira con nan a experiencia Colombia durante full e periodo aki di Mundial y tambe con nan a haya e wega di awe. La verdad esperaba ganar, pero Suiza es muy físico y no resultó. Debimos ganar en los 90 minutos. Los penaltis son una, son una rifa y la perdimos. Así que en el 2030, ¿dónde es el Mundial? Portugal, España y Marruecos. Allá nos vemos y habrá otra oportunidad. Lo dimos todo. Lo dimos todo y pues queda un sinsabor, pero quedamos felices. Todo el mundo, la mejor hinchada del Mundial fue la colombiana. La mejor hinchada, el himno que se canta con más fervor y con más amor a la patria es el de nosotros y eso quedó claro en todos los estadios, tanto en México como Estados Unidos, como en Canadá. Estamos muy felices porque pues intentaron, hicieron todo lo posible. Yo quería que no fueran a, pena, a penales. Hace dos años también fuimos a penales con Argentina y también perdimos en penales, pero bueno, para la próxima, seguir apoyando a la Sele. Ay no, yo me, yo me pongo muy nerviosa, yo me pongo súper nerviosa y a mí yo quería todo menos penales y eso fue lo primero que pasó. Pero tuvimos oportunidad de meter gol muchísimas veces, pero bueno, nos fue muy bien, la verdad. Yo la verdad siento que dieron todo lo que pudieron. Llegamos hasta donde llegamos y bueno, hay que agradecerles, los niños hicieron muy buen trabajo. Yo la verdad quería que el sábado eh, estuviéramos con Argentina para quitarnos esa espinita que teníamos de hace dos años, pero bueno. Mano, le voy a decir algo. Saluda ya a mi gente en Oranjestad, allá en Aruba. Estamos en el mejor momento de la historia del fútbol colombiano. Es, es, un, es un sentimiento que todo el mundo lo aprecia. Colombia está mejor que nunca. El equipo, la selección, el, los directores técnicos, estamos en el mejor momento. Estamos estrenando presidente. Y usted sabe muy bien lo que nos ha tocado enfrentar en muchos años y tener el fútbol y haber ganado la presidencia en un proceso democrático es lo mejor que nos puede pasar aquí en este momento en la historia de Colombia. De verdad que agradecemos a la comunidad del Caribe, Aruba, Bonaire, Curazao, que son lugares que, que tengo en mi corazón porque tuve la oportunidad de vivir en, en Oranjestad, ahí en, y en Palm Beach, me acuerdo mucho. Presenta un tiki di ambiente cu tabatin aki na Miami, unda naturalmente tambe tin hopi colombiano ta biba y nan a mira wega, naturalmente e resultado no tabata manera nan ta kier, pero nos ta pa nos por comparti un tiki di ambiente di mundial full rond di mundo. Pa 24ora.com, ami ta Mark Benson Dance, nos ta e prome den noticia. Me siento triste, me siento solo. Llora, corazón herido. Mi selección, te amo. Danki eh, Mark Benson for di Miami. Y nan mira cu e colombiano a celebra tur caminda. Hasta perde nan a celebra. Imagina bo si nan gana, ta? Un celebracion completo lo tabatin um, na Aruba, pero tambe na Miami. Zaparogo a set un fiesta duro den. Yen yen. Ambiente bon. Hendenan algun hende a bai pero mayoria keda y asina cu a bai te anochi. Ambiente completo, dushi ambiente. Gana ta celebra, perde tambe celebra. A perde feliz pasobra eigenlijk bo no a perde, bo a bai te final den guera y ya. Bo no a gana e guera pero e bataya tabata fuerte y el a nan boso tur loke nan ta por den penalti ta un gamble da y ya. Esei a pasa ke men bo no ta bai rabia, mo di bisa. E meneer bisa penalti es como una rifa. Bueno, asina mes. Y perdimos. Well, den, den, den penalti un ta gana, un ta perde y ta un bala bo tin cu tira afo y bo chance ta bira menos. Esey ta Nan lo tambe cual ta manda pasa. un manera style di raket eh, eh, Suecia. Nan manda un bala manera el a pasa riba e pal y gol y bai cay den Bo, bo, bo para. Te den banda di tribuna pa yabanda nan. Pero ya esey ta e cos. Entre tanto bira un or mas 32 minuut ora exacto aki na den studio. Nos tin hunto cu nos Rebecca Nadal hunto cu Franklin Seuter. Rebecca ta di Ban Studia. Boso ta preparando un workshop. Contame, kico di pasa? Bon tardi. Bon tardi. Danki pa e espacio. Bon tardi na boso radio oyentenan. Mi ke sa nan ta wak nos live tambe, toch? Claro. Was bo make-up bon bon. Goedgekeurd? Claro, completo. Sí, manera ku Patrick a menshoná, nos ta bezig ku ya, yen kos. Manera ku mi a splika den mi bishita anteriormente, e plannan ku Ban Studia tin ta hopi, nan ta hopi grandi. Pero nos ta kuminsá tiki tiki, nos t'ei pa yuda, guia, informá hóbennan ku kier sigui studia, whether e ta na Aruba, regio, Merka, Hulanda. Anto ku esaki nos kier organisá diferente workshopnan ku ta relevante ku hóbennan por usa. Nan tin esaki, dus e budgeting tool pa usa kon pa manehá nan plaka. Anto pasei nos tei awe pa promove esaki un tiki hunto ku Franklin Seuter, autor di un bunita buki kinan ku e mes ta bai papia di djele. Sí. Un buki yama Living Rich. Sí, esaki te. As a student in the Netherlands. Holó ruman, un buki ki pa. Bo ka kasi. Abo yu di kua Seuter bo ta ruman? Yu di Juni. Juni, Juni ta. Tabata instalá alarma. Holó, sí. Abo tin nomber di buelo. Sí, me un ko. Si. Ah, bo sa, bo sa. Bo basa malo mucho, pasobra nos ta gara bo. Pero konta nos. Kon bo yega na e buki aki? Ma basikamente m'a bai studia na Hulanda i m'a bai ku diesshete aña i bo mes sa e transishon di Karibe pa Hulanda ta basta grandi i una bes mi tabata aya m'a realisá ku tin hopi kos ku mi no a haya na Aruba dus un di nan ta maneho finansiero i dor di esei m'a hasi hopi onderzoek tokante oke kon pa maneha bo plaka, kon pa budget, kon pa gana plaka. I esei a inspirá mi pa skibi un buki pa yuda otro studiantenan manehá nan plaka. I den 2020 mi a publiká e promé buki i esaki ta mi di dos buki ku mi a publiká aña pasá. Hermano, pero ta hopi página bo tin ki tin. Oh, bo. E ta kasi kuatershen página, e ta treshen ochenta. Ta kon bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta kon bo ta bisa? Osea, el a. Inspirá asina hopi. Sí, el a el a el a djis dura. Hopi dus el a dura dos aña pa mi komplet'é pasobra mi tabata ke pa e ta ègt basá riba riba feiten i no solamente mi eksperensia personal i tambe ya nos tur a skucha na Aruba ku ya no gusta lesa pero mi kier a tèst pa wak si di bèrdat ta asina i e no ta asina ke men hopi hende gusta lesa djis nan gusta lesa kos bon i dor di esei ma mi ègt kier a traha un buki ku tur hende por hasi bon uso di dje. Ke mende informashon m'a kolektá den dos aña m'a keda skibi, skibi, skibi i e promé buki m'a ègt eksperimentá hopi kuné esaki m'a perfekshoné. Ke mi awor ke esaki ta e guia pa no solamente studiante di Karibe pero tambe tur studiante na Hulanda i tambe young professionals. Ke mi ta siña bo kon pa paga bèk bo debe, kon belasting ta traha, kon pa gana plaka, kon pa invertí, kon pa budget i hopi mas. Ya, i kiko bo mes ta hasiendo awor aki? Awor aki of mas si mechatronica na na Hulanda i awor aki toevallig mi a bin bek ayera pa bin biba Aruba. Oh, ya. Ke men awor mi ya mi ta mi a biba djesun aña na na Hulanda i awor aki mi ta bai traha na universidat di Aruba. Aki nan? Aha, si. Bo bin prepara kaba, bo bin ku Si. bo bo Si, ke bagashi men kompleto aki hombo di ey. eksperiencia tambe. Si, yen Djesun eksperiencia. aña bo a keda bou. Djesun aña, si. I bo a kaba di studia kuantu tempu pasa? M'a studia, m'a caba di studia na 2023, pero esei ta paso, ya, m'a un tiki vertraging door cu, ya, e tabata basta duro. Pero tussendoor m'a haci hopi tambe, no? Ke m'a skibi buki, m'a traha yen caminda tambe, ke men. E un trip, b'a traha so. M'a trip tambe, nos m'a biaha. Basta co, ke men. No, b'a, b'a, so b'a haci basta co, b'a produci basta cos, mi ke men, b'a studia, b'a traha buki. Ta algo hopi grandi. Ja, eigenlijk si. Dus vooral e prome añanan bo mes sa, bo tin bia bo mester pusha yega na algo y ora bo por enjoy un poco. Pero mas e mas e un tiki di tur ke men ta contento. Interesante. Ki dia e workshop aki lo ta? Ok, nos ta bai tin dos seshon, dus dos workshop. Uno ku ta riba dia dieseis di juli, anto e di dos ta riba diesocho di juli. Dia dieseis ta djaweps, e orario ta di sinku ora i mei pa ocho ora i mei, anto e dia diesocho ta riba un djasabra ku ta di dos or pa sinku or i e lo ta na Universidat di Aruba. Nan por sign up pasobra ku e ta kasi sold out. Sí, e ta kasi sold out. Sin ku nos nos a djis pone e flyer riba nos plataformanan di Ban Studia i di Franklin mes di Living Rich. Anto unda ku e studiantenan ku un mayor eigenlijk por sign up via e link, e QR code ku tin riba e poster pa ta presente un di e dianan, sea e djaweps òf e djasabra. Sí, ke meta eigenlijk dos grupo ku nan por skohe ki dia nan por bai, dus sea dieseis di juli òf diesocho di juli. I kada studiante por bin ku max un mayor dor ku e kupo ta limitá. Ke mi ainda tin un par di spots available y ya despues di esei nos ta e wak tambe si e interes ta hopi halto e nos ta haciele nos ta haci atrobe. Si, si. Ya mi haya by the way primicia mi haya manda e message peticion pa nos cuminsa hacié den e barionan. Ya. Dus e interes ta hopi hopi halto. Bo meta bai seka nan den bario no? E ta bon tambe pa Si, stimula nan asina. kier nan kier haya mas even though ta tin e cosnan ki den pasado pero No ta tur hende ta yega na dje na e fechanan. E ta mas ku natural. Anto hende kier sa. Na Aruba hende kier e informashon. Nos ta ta biba den un kultura ku nos no ta papia hopi di plaka ainda, eigenlijk. Sí, ainda. Pero e ta. E dor di papia, dor di tin e informacion aki available, nos tur ta siña di otro. Sí, mi ta Anto kere mi ta contento cu tin hopi hende, entrepreneurs ke awor aki ta bezig ta share nan informacion. Anto pasey anos tambe Franklin tremendo buki, mane Spita ta bisa con, con bo ta bay cuminsa lesa e con aki. E ta, e ta mane un buki cu bo por usa. Dus e no ta e no ta un buki ku bo ta lesa anto bo ta sigui pagina pa pagina, bo ta kis, ok, kiko te ki tema mi ke wak awe. Sí, ki ki problema bo ke Sierto solushoná. kapítulo pa solushoná Sí. sierto problema. Korekto, Sí, dus ban korekto. pone un di e kapítulonan ta tokante seguro, ke men si bo hayaba un problema ku seguro, e riba por bai wak e kapítulo spesifik ei. Ke men no ta algu ku sta li un buki ku bo ta djis lesa di A te Z, pero bo ta Una bes bo tin un problema, bo ta buska un solushon den e buki. Ke mei ta ègt manera un un guia, un hand un handleiding, Un un manual handleiding, korekto, pa korekto. studiante i young professionals. I e workshop ku nos ta bai duna ta eigenlijk e no ta solamente enfoká riba studiantenan ku ta bai studia awo òf ku ta bai studia Hulanda, Specifiek, e ta budgeting ta algo mundial. Budgeting ta pa tur hende. E ta pa e studiantenan ku por ta ta bai studia otro aña ku ke kuminsá eigenlijk nan ta kuminsá na the right moment, e momento korekto pa kuminsá siña kiko ta pa traha ku plaka. Bo plaka, bo futuro. Sí, paso ban pone si bo a studia of no, tur hende mester paga huur, tur hende mester paga kompras fin di dia, ke men Bo tur hende ta mester handle ku plaka. Sí. Ke men esei ta algu ku awendia nos ègt mester dje paso ya boso mes ta wak ku hopi hende tin debe, hopi hende no tin plaka pa ami sa kumpra un kas, kumpra un outo, bai biaha. Ke men una bes nos tur komprondé kon plaka ta traha e ora ei esei lo mehorá Aruba, lo mehorá hopi pais. Ok, un biaha mas e horario y con pa reserva etcetera. Cuanto hende boso por carga? Casi shen hende. Ke men, Pa biaha? Pa, yeah, juist, si. Cada bes. Ke men, e ta bai ta di, dus dia dieseis di juli y diesocho. Dia dieseis ta di sinku or y mei pa ocho or y mei y dia diesocho ta di dos or pa sinku or. Y tur dos ta na Universidad di Aruba. Y pa registra por bai riba Facebook of Instagram riba e page di sea Ban Studia of Living Rich as a Student. Of tambe e flyer tin un QR code ku por scan. Ok, abo ta kustra ki tempu bo ta kustra pa kumsa kaba? No, ye. Si, ma ma kuminsa kaba. Ofisial? Si. Hopi bon. Si. Awel, éksito ku bo buki. Por ta ta bin un part 3? Por ta ta bin un special pa Aruba. Ah, ya. Ke men esei esei mi toa. Porque men e macamba tin su manera di inverti y spaar y e rubiano tambe. Rubiano tambe. E rubiano ta cobra awe, mañana Sí, bashi. sí. Esei mester cambia, no? Esei mester cambia, esei mester cambia. Gasté promé ku cobré. Sí, sí, sí. E macamba ta gasté, e macamba ta gasté ora bai ku pensioen. Na Aruba nos ta gasté Promé ke la drenta. Aceite. Tur dia de hende pará na ATM. Dia 20 kaba e hamter nada pará na ATM wak si plaka pasa. Dia 23 ta pasa, dia 20 na check out. Por si Patrick acaso, sa bon, Patrick sa bon. por si acaso si banco hasi fout, se adelantá. Eh, por ahí, o sea, paga adelantá, así no Pero éxito dia 16 y dia 18. 18, tur kos bon. Masha danki, masha danki. Tur esnan ku ta interesá pues pa inskribí hasi e lihé pasobra no tin hopi kupo. Mas ke men pa bo sigurá bo stul den e aula di Universidat di Aruba. Nos a komand'é ku CMB a pone un post ku ya nan ta bèk den servisio aya na Santa Cruz. Nan ta bèk den servisio. Esei nos a komprondé despues di honor nan a bai bèk den servisio. Ke men CMB Santa Cruz ta dunando bèk servisio na e komunidat di Aruba. Nos sigur menshoná tambe pa keda pendiente nos kolega Maritza Faro Maduro ta for di korte aki a Dos minuut mi ta kere, cuarto pa dos awe ta cay e sentencia den Corte Superior den e caso di ex parlamentario Alan Howell di e fraccion di por e tempo ey caminda cu a acuse di varios delito relaciona cu malversacion di placa of mal uso di fondonan di parlamento, fondo di e ta Mike ta bring. E fondo di e e fraccion di di por y den e caso aki nos mester menciona cu el a bay corte, el a haña sentencia, e no a keda contento, el a apela y awe e corte superior cuarto pa dos lo dicta un sentencia. Maritza Tey ke men probablemente prome cu nos informenan termina nos lo haña un update for di corte, keda pendiente pa bo sa. Ablief? El a hasta perde su trabou. Como polis, mi ta kòrda. Yen reto ke men ban mira kiko ta bai sosodé, kiko huesnan, tres hues, lo disidí den e kaso spesífiko aki. I shownan, aki rato mi ta bai konta bo di un kaso, dos kaso, ku ya algun dia pasá mi estaré tresé dilanti, mi no a tresé, pero ta bon pa informá e komunidat riba loke ta pasando riba nos isla. Kaminda hendenan mester sali ku urgensia pa kuido den eksterior despues di pasa nan mes den sèrto situashonnan no bon. Ariba kaya, aki rato bo ta bai tende. Um, Wendy's kere acorda bo riba The Baba Yaga Combo. Sí, nan tin pa bo The Baba Yaga Combo, bo tin ku probecha i tambe um, saboreá esaki. Ta un wrap masha dushi mes, anto hopi saludabel. Bo ta haye na Wendy's ku ta abri for di shetor ku bo desayuno i te ku no di mardugá ku drive-thru tambe ku ta keda duna servisio. Um, Marichi Printing kere acorda bo ku nan ta den dos minuut nan ta print e shirtnan di bo team pa bo bai apoya bo team. Si bo ta Suecia, si bo ta Noruega, si bo ta Argentina, si bo ta kua team a keda aki ruman? Merca? No, Merca ta fu. Merca a gana? Ah, Bélgica tambe. Si, wel, tur e shirtnan aki bo por laga print di bo aya na Marichi Printing. Yega bo ta yega nan ta printe pa bo mesora. PKF, si, PKF tambe Ta kòrda bo ku si abo tin un negoshi, bo mester un guia, bo mester konseho kon pa atendé ku bo asuntunan fiskal. No tin mihó lugá ku PKF pa atendé ku bo dokumentunan. Sí, pa bo yudansa di finansas, pa hèndel bo bo asuntunan fiskal i finansas, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi, bou guia di ekspertonan den finansas. Esei mes pa bo konsentrá riba bo negoshi, kòrda buska yudansa tambe riba e área aki. Dos ochenta sero nuebe nobenta PKF ta kla pa yuda bo ku e servisio di advisory, tax and corporate legal services, audit services, etcetera, etcetera. Ta bai tin un fiesta dia bintidos di augustus. E kaminda pa e tributo. Anto e bandanan ta bai tin diferente banda, 22 di augustus, fiesta ta kuminsá ocho di anochi ta kaba tres or di mardugá. 75 florin pa ticket. E mesa VIP ta 1250 pa dies persona mas un bòti olpar. Anto e dia aki lo tin Dinova, Groove Masters, Ataniro, Nos Ku Nos i tambe Gio 93, Gibi Doran, Clark Zalm, Luiano, Tico Libiey. Tur ta bai ta on den e fiesta grandi aki. Buska bo ticket, si, no lubida, buska bo ticket na Hamaca Sidewalk Cafe i tambe Gallo Rojo. Pa mesa VIP, bo por yama 569 7633, e number di telefon. Marina Pirata ta habri dos or caba no? Dos or. Aki rato ta habri, aki diescinco minuut Marina Pirata lo habri y abo bo bay saborea bo lunch na Marina Pirata. Dos or en adelante cu un waterfront dining y tambe World Cup streaming. Tur esakinan anto bo ta haya tambe bo snack platter y E perfect spot pa lunch, drinks y tambe e futbol en bibo. Y tambe bo ta haya bo balashi, tapa cora, tur tey. Pop-up market ta cla pa ranca sali trobe dia 25 di juli, di nuebe bo di mainta pa dos or. Plaza Lolito, keda pendiente pa esaki tambe. Mas cu 60 bendedor. Vrolijk Enterprises, Ergo di auto ta duna bo dolor di cabes? Awel, no kibra bo cabes. No core den calor den bo auto y yega cu mal beis cas. P'esey Vrolijk Enterprises t'ey pa yuda bo drecha e ergo di bo auto. 741 28 31 Pa mas informacion, trece bo auto mainta, haye atardi. Esey ta e servicio cu nos tin pa bo. Oxi Plus, Botica Santa Cruz, ranca sali a busca bo Oxi Plus pa bo biba bon, biba salud, controla bo suco, bo presion, tur cos. Y tene grip leu for e curpa aki, pasobra ora bo biba Oxi Plus, bo curpa ta fuerte. Compre na Botica Santa Cruz, haya extra sample y bo tin chance di gana un barbecue pit tambe. Aru Parking ta invita e pueblo pa bin shop den playa. Bin shop na playa aki, bo ta paga un solo, na un parkeermeter y bo por para Tur parkeervak. Un parkeermeter bo ta paga tres florin, por ehempel, pa tres ora y bo por para durante tres ora nei na tur e parkeervaknan di Aruparking. No para malo pasobra nan tou bo auto. Para den e parkeervak. Bo ta paga un caminda y bo ta para. Tur caminda cu e servicio di Aru Parking cu tin e comunidad di Aruba trata e pueblo di Aruba manera mester ta. Lycra Engraving, Lycra Engraving ta ei pa bo, anto mi kier informa bo cu nan tin e e atencion special pa tur esnan cu tin un graf y cu a dera nan ser keri y mester e plachi pa pone den boca dje graf, nos ta handle. Nos ta drecha e grafnan asina nan masha nechi mes. Esey tambe ta nan servicio cu nan tin. Seis no 29. 04 95, Santa Cruz, 32 C, Unit 4, dilanti di Skol San Jose, einan nan ta situá. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Bo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka? Bo ta yama nos na 588 4000 òf pasa serka nos. Nos mes ta guia bo ki bo tin ku hasi i duna bo e insektisida perfekto pa kaba ku e molèster ku tin. Hunter Security, Abo ta buskando security pa hotel, pa banko, pa condominium, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services? 741 0155 ta e number di telefon. Nos ta warda bo. I Kentucky kier akorda bo riba e All In Feast. Dje sinku pida galiña ku ocho side order. Bai buska di bo. Disfrutá. I Banco di Caribe tambe kier rekordá bo ku finansiamentu pa tur bo nesesidatnan, inkluyendo drecha, renobá i hasi bo hogar mas bunita, ku tarifanan kompetitivo i pagonan mensual pagabel. Esei ta e servisio ku nan tin pa bo. Meskos mi kier rekordá bo tambe ku e penshonadonan ku dia 31 di yüli, E pago di augustus ta drenta. Ke men un dia prome ku luna di augustus bo plaka tei pa bo. Tambe Gloria ker informa bo ku e siguiente pelikunan ku no lo tin ta Moana e ariba nuebe di juli mañan i tambe wega di Francia kontra Maroko Moroko i esaki ta kuminsá kuator i bo por mira tambe pelikula Moana. Tambe ta bay tin dia early screening dia ocho di juli, Moana meet and greet ta bay ta diesun y diesdos di juli, sinku ora y mei pa shete ora y mei. Y tambe ta bay tin e siguiente weganan, dia dies Spaña contra Belgica pa tres or y dia diesun Brazil contra Noruega. Pero Brasil bay cas toch? Mi hace un fout aki. Ah, pues na, na pone jullie de sunki nan. Mi hace un fout aki. Um, ya sabra wo tin Argentina. Ya sabra wo. Ok, sei te. Pero anyhow. Um, y tambe, Koningin Wilhelmina Fonds ta pidi den nòmber di Koningin Wilhelmina Fonds pa ku nan ta informá e komunidat ku nan tin un sèl nobo. Nan tin un number nobo. Koningin Wilhelmina Fonds ta informá ku nan tin un number nobo di selular, 562 00 92. Si abo Mester yudansa for di Wilhelmina, Koningin Wilhelmina Fonds, 562 00 92. I prepará paso dia 28, 29 i 30 di augustus, pone den bo kalender, The Real Deal ta bai tei ku nan Carol Celebration Edition na Palo Marga. Hopi bon. I kampion ku ta warda riba bo tambe, no lubidá. Kampion ta warda riba bo. P'asina bo buska bo piská i bo siboyo pika temperá te ku tres ora ta habrí. Elmar un biaha mas ta anunsiá ku dia nuebe di yüli, di ocho ora i mei pa tres ora i mei, den besindario di Cerro Preto, San Nicolas, ta bai tin interupshon di koriente. Kaya José Herman tambe, Kokstraat, Cerro Preto, San Nicolas, Weg Cerro Preto. Si bo ke sa si bo adres tambe ta den, bo ta bai bishita www.elmar.aw i bo ta haya e wak presis si abo tambe nan ta bai kòrta koriente pa ku e trabounan ku mester tuma lugá. E informashon, bo ta bai, bo ta presentá algu? Sí, nos ta pendiente aki rato mi ta bai nos ta bai drenta ku Maritza pero nos por kuminsá bisa bo kaba ku algun minüt pasá Korte Komun di Karibe Hulandes, Hof, esta korte di apelashon, a kaba di anunsiá ku nan ta ratifiká e sentensia i e desishon di korte di promé instansia kontra eks parlamentario di e partido por, esta Alan Howell. E tres huesnan a kondené den apelashon awoki na 23 luna di prizon. Ke men kasi dos aña di prizon, di kual seis luna ta kondishonal. Pues e mester sinta diesshete luna, un aña i sinku luna den prizon na kia i a kondené ke tin ku paga e suma di 35,000 florin bèk, ku ta e suma ku. Pero esei ta mas kastigu mas altu ku prome instansia òf? Esei, esei, Bueno, a bisa na ratifiká. Mester puntra Maria. Na, na ratifiká, na ratifiká, pues ku e hues ta di akuerdo ku e e Kastigo? e prome e prome sentensia. Pero ti bia ta hisé, no? I bah'é. P'esei mi mi ta puntra bo e kastigo ta mas òf menos. Ok, pa loke ta otro informenan tambe ku nos tin pa e komunidat djis ki Maritza ta renta for di korte. Otro informe ku mi tin pa bo ta ku dja e portret ku mi manda ultimo. Dja e siman ka pasa ei, ta siman siman pasá ta tin un kaso, dos kaso serio i ku mester a haya atenshon urgente pa manda dos hende ku urgensia pa ku e air ambulance di Sarpa pa Cali. E avion di Sarpa sali tres ora i mei di atardi, tres ora i mei di, perdon, tres ora i mei mardugá nan a sali i nan a yega Cali pa seis or, ora di Colombia, ku ta un ora ménos ku nan a bula. Si bo a dura rato, nan mester un dje avion promé, ku e avion, e avion a sali tres ora i mei di mardugá i el a yega seis ora i 45 na Cali. E ta ta un jet stream di Sarpa, Air Ambulance, a sali ku e avion matricula HK 45 41, esaki ta e avion ku nan a bai kuné, esaki despues ku e avion a yega kaba. I loke mi por bisa ta ku aki ta trata di dos persona. Abi kumsa ku un promé, un mucha mucha di shete aña ku den aparentemente riba bisikleta of el a sali pa buska un bala of algo, un bròmber a baha kaminda dale i lag'é gravemente heridá. Un hende yama mi poko di bisa mi ku na San Nicolas aparentemente den village of ta na unda un a tin un aksident basta serio ku un mucha ku outo a dal un mucha i e ta hopi kritiko. I despues a keda buska informashon, a bin haya sa ku a prepará e mucha pa mand'é Afó. afó. I e air ambulance di Sarpa ku ta karga mas ku un pashènt simultáneamente, nan tin un ekipo kompleto, nan a kon ta bisa, nan a bin ku e avion mardugá, nan a aterisá i na Aruba e team na Aruba ku ta handle e asuntunan di air ambulance a hasi tur e preparashonnan nesesario pa asina saka e dos pashèntnan aki pareu simultáneamente pa Cali. I e mucha di shete aña ku haya sla serio ora ku e bròmber a dale mester a haya atenshon médiko urgente den eksterior pasobra na Aruba e ta bira un situashon poko fastioso. Apart di esei tambe den e mesun avion tin un otro meneer tambe ku bo sa di parti polis bo ta tende konan aki pero e konan aki ta konan serio. Un meneer Benito Wernet ku ta biba na Brazil. E meneer aki pone su portret por medio normal. E meneer esaki ta esaki ta e meneer Benito Wernet e ta biba na Brazil. Esaki ta meneer ku esaki ta su forma normal. Esaki ta e persona normal. E persona aki na Brazil aparentemente dos esaki ta informashon ku ama haya dos hòmber a batié malamente y lag'é asina aki. Awor bo tin wak kon el a keda. Y e fracturanan ta asina serio cu e ambulance e mester a wòrdu saca cu urgente pa Cali tambe. Esaki a bai di mesun avion cu e mucha di shete aña. Ke men dos ekipo medico den un air ambulance a transporta e meneer aki tambe hunto cu e mucha di shete aña cu urgencia. pa hospital na Cali. E fracturanan ta hopi ser. Nan a bati e meneer aki den un forma, imagina bo, kico un homber asina por defende su mes, Patrick? Tu hende grandi, un homber grandi di riba 60 aña, aparentemente nan a bin, informacion cu ami tin ta cu nan kier horta su bicicleta. Nan a horta su bicicleta, esey ta e rumor cu ta core cu nan a atrake. Nan a dale, batié i bai ku su bisikleta. I e slanan ku el a haya ta asina serio, na kabes, na kara, na nanishi, na boka. Wak kon su kara keda. Anto esei ta e motibu ku na Aruba dòkternan a disidí ku ta mihó mand'é urgente Colombia pa asina e wòrdu atendí. pa e gòlpinan ku el a haya pa motibu di maltrato severo ku nan a dun'é na dado momento segun e por rekomend'é ta pa hòrta su bisikleta. Esei ta hende di Brazil, meneer Benito Wernet. Nos ta deseá e personanan aki, tantu e mucha kriatura inosente i e meneer aki ku a wòrdu batí, un pronto rekuperashon i tur kos bai bon ku ambos i pronto nan ta bèk na Aruba. Mi ta spera ku outoridat pone man tambe ariba esnan ku ta responsabel den e maltrato serio ku a tuma lugar kontra meneer Benito Wernet di Brazil, ku awor aki ta pasando den momentonan difisil ku air ambulans ta mester a sak'é i mand'é ku urgensia Cali, meskos ku e mucha tambe ku un bròmer ku aparentemente lo dale den e área di Zeewijk, òf Zeewijk òf ta kasi pueblo na Village, na San Nicolas el a pasa. Pero bo mesa foi polis bo no tene con nan aki ke men pero tin hendenan yega cu ta informa nos ariba e situacion serio y cu e avion di Sarpa nan a sali cu urgencia y nan a yega y ya caba ta hayando tratamento. Un otro persona tambe cu ta recuperando danki Dios ta Zoraida Chirino. Zoraida Chirino ta un persona cu mi conoce cu Hopi tempo den bario kaminda m'a lanta, e ta nan ta hendenan di Brazil, e ta persona, un señora masha stimá mes na Casa Cuna kaminda ta traha hopi aña i ku a forma pa a tabata den un kas na momento ku un eksploshon a tuma lugar. Un eksploshon ku a kousa ku el a haya kemaduranan serio i a wòrdu transportá pa hospital ku urgensia. Mi konosé su hendenan i mi sa ken ta su yunan tambe i su hendenan serka di dje tambe. Mi a buska manera di haya sa kon ta ku su salud. Nan a bisa mi e ta rekuperando poko poko. E tei, mi di ku nan, pero e tei kon? E ta, bo ta sinti ku tin un rekuperashon, un mehorashon tiki tiki? Nan di ku mi si. Esei ta un bon notisia. Awor nos ta spera ku esei sosodé lihé i ku pronto e ta bèk tambe na Aruba serka su yunan, serka su famianan i su. E ta pafó? Si, e ta na Cali tambe, e ta bai Cali. Segun mi e ta bai Cali tambe. E ta un, e tambe ta un dje pashèntnan ku nan a manda urgentemente afó ku air ambulance. Nos ta tei e dia ku nan a mand'é, nos ta tei e dia ku a pasa tambe. I nos ta deseá Zoraida Cherino ainda un pronto recuperacion i bo famia cu ta stima bo tanto ta warda bo bek na Aruba mescos bo coleganan i tur bo amistadnan. Nos a informa pa awenochi djaranson ocho di juli pa shete or di anochi riba Facebook di Horacio Oduber Hospital lo tin e sesion Ami Cu Bo. E tópiko pa awenochi ta sirugia plástiko. E invitado ta dòkter Howard van Niel, e ta sirujano plástiko. Awenochi pa shetor, live session, den e e e programa Ami Ku Bo ta pasa riba e Facebook page di hospital, Horacio Oduber Hospital Aruba i nan ta kòrda bo shetor, bo por hasi pregunta. Esei ta e intenshon di un live session. E dòkter lo ta live, nan ta bai. Papia huntu ku Sherlyn Huntington lo entrevist'é, lo kombersá kuné i abo na kas ku ta mira e programa por manda bo preguntanan aden i dòkter ta kontest'é manera el a bisa den e e teaser, el a bisa sin filter. Entonces e ta kontestá ku manera ke ta, sin kita, sin pone. Ke men si abo ke atendé, bo por tin pregunta riba sirugia plástiko, Howard van Niel, sirujano plástiko, awenochi ta kontestá pregunta shetor riba e página di Facebook di Horacio Oduber Hospital. Ke men ta keda pendiente pa bo pa esei. Mientras tanto nos ta keda pendiente pa nos koleganan na korte pa dentro di poko konta nos kon a bai òf kon ta bayendo, kon a bai ku e sentensia ku a imponé, awe a dikta sentensia di bintitres luna di prizon, kastigu di sèl, di prizon, kasi dos aña, pero kitando seis luna di tempo di kondishonal. Mientras tanto nos kolega Maritza Maduro ta for di korte, e tabata den sala di korte, el a sigui e kaso den prome instansia, el a sigui e kaso tambe den korte di apelashon, den hof, i e ta presente awoki pa skucha e sentencia. Maritza, bon tardi, adelante. Sin Jesus ay alam bisa. Nos ta pendiente pa asina nos por ta pendiente di Maritza pa asina duna nos e promé reakshon. Maritza konta nos, bo ta bibu i nan for di korte? Speed nos ta ku Alan Howell. Bo por bisa si bo wak su kara bo ta kere pasobra e sentensia ku a bini no ta loke hopi hende a spera pero ta algu ku e si a spera. No tin diferensia praktikamente den loke ku korte di prome instansia a dikta. Cuanto aña pasa? Cuanto tempo pasa? Casi dos aña pasa? Casi tres aña pasa. Casi tres aña pasa. Esey ta loke e hues a menciona awe tambe. Y, pero e tin otro plannan. E tin otro plan. Howard, conta nos. Bon tardi Marisa, bon tardi tur cu ta sigui nos actualmente. Mi a comprende nos ta live for di Enfoke tambe. Na prome lugar mi kier a Gradisí mi famia, Dios Todopoderoso pa e proseso ku nos ta enkaminando. Manera ku boso mes a sali, prensa kabi sali i bisa ku prensa mes no a verwagt e veredikto aki. En kambio, nos tambe semper bo ta keda positivo pa loke ta un mihó veredikto, pero nos sa bon bon kiko e kaso aki ta enserá. E kaso aki ta enserá korupshon den Ministerio Públiko, korupshon pa loke ta trata Investigashon ta bon pa tuende komprondé. Nan a tuma sinku siman, kual no ta normal pa duna un veredikto. Nos a bini ku un niet aanvankelijk, un verweer pa niet aanvankelijk di OM. Lei ta bisa normalmente na ora ku un abogado hirba un un verweer pa deklará Ministerio Públiko no atmisibel, lei ta bisa ku normalmente hues mester a duna un uitspraak e mesun dia di korte. Ke mi ya kaba. Einan kaba korte mi hasi kosnan straño kaba. Mi ta kere e pruebanan ku mi abogado a presentá a laga nan den shòk, ku a tuma nan no nan no por hasi nada otro di bin ku un eskusa ku nan tin ku tuma sinku siman pa bin ku un desishon. I en bèrdat despues di sinku siman ku ta awe nan a bini pa skohe Pa e banda pa skapa kara di Ministerio Públiko. Mi ta kere bosonan mes ta presente durante di e korte ku a pasa pasá i bosonan mes ta keda den shòk tambe ku e resultado aki awe. Pero bo bisa mi hòmber ta kon ta posibel ku bo kara ta asina? Wak, Maritza, mi sa bon bon den ki mi ta hinká den. Den loke ami ta hinká den ta masha simpel. Tin un hende tin ku pèrdè kara. Sea ami ta pèrdè kara. O Ministerio Públiko ta pèrdè kara, o Hof mes ta pèrdè kara, pasobra mi abogado a mustra Hof tambe fayonan ku nan tambe a hasi den sierto tussenbeslissing. I nos ta prepará pa esaki. Ami ta un persona ku ta kere den Dios, Maritza, i Dios ta bon, Dios ta protegé bo semper i no tin un hende riba Dios. Dus pa nos esaki bèrdat no ta loke nos a verwagt òf nos tabata kier. Lógikamente mi kier a haña un resultado awe. Kaminda Hof ta bai ta bo ta bisa imparsial i no buska moda pa skapa kara di Ministerio Públiko pa tur e fechoria, korupshon ku nan a hasi den e kaso kontra mi, ku ta pone nos no un otro manera ku nos tin ku hiba e kaso pa Hulanda. Ke men di na e momento ku bo a puntra mi pakiko mi ta asina trankil, eigenlijk si bo a vòlg bon Maritza manera bo a bisa mi, ya mi abogado a prepará kaba pa kasashon na Hulanda. E forma ku el a hinka e kaso aden, e tabata un preparashon kaba pa kasasi si eventualmente, òf mester bisa eventueel nos mester a bai kasasi, e kaso ta kla kaba pa Hulanda kaba i bosonan tabata presente na momento ku mi abogado a mustra hues ku nan ta fayando den sierto prosedura den korte i el a bisa nan pa e nan no tele. Pa eventualmente si nos tin ku bai kasashon. Esei ta mustra bo ku nos ta prepará tambe pa bai kasasi i nos ta konfia ku na kasasi si nan ta bai mira e partinan inhustu, e parti korupshon, e parti kaminda ku Ministerio Públiko na Aruba aktualmente no ta e Ministerio Públiko ku ami mi konosé komo polis i mi ta kere, mi ta sigur ku Ministerio Públiko. Si lo sorry Cassatie si lo sa di pone e Hof y Ministerio Publico na nan lugar y sa di respeta derecho di cualkier persona. Manera mi a bisa bia pasá Maritza, esaki no ta bay pa ami. Den mi caso Landsrecherche a cuminsa haci investigacion contra mi sin permiso di Procureur General. Den un otro verweer cu nos a trece, Procureur General. A duna permiso pa Cuminsa investigacion contra mi persona sin ningun clase di base. Mi di kemendi den strafvordering, mi kemendi Maritza boso tur ta sa ke con aki no ta posibel. Kemendi ta scapamento di cara di Ministerio Publico tin y esaki no ta final. Pesey nos tin cassatie, pesey tin e sistema aki hinca den otro y un bes mas mi kier pa tur hende cu ta kere den mi persona, tur hende cu ta soport mi, just keda trankil. Pasobra nos ta hiba e kaso mas ariba. I enton un otro kos, bo ta bo a logra konta ku bo abogado kaba pa mira si Hof ta tin algun kritika den e sentensia? Pasobra awe loke a bin dilanti ta ta hopi breve, hopi kòrtiku. E úniko komentarionan tin tabata riba e parti di a tarda muchu pa e kaso. Esei esei ta bèrdat ke boso meta mira ku nan mes tin bèrgwensa pa duna un splikashon kidenan ta kon nan a yega na nan desishon. Abo komo prensa Abo por splika awor aki e un splikashon di e kaso bo ta bisa in het algemeen. Pasobra nadie bisa fásilmente no nos ta bai eens ku e bo ta bisa e uitspraak di e eerste aanleg. Anto meneer Howell bo abogado ta bai splika bo lo demas. Mi abogado ta na Kòrsou ta p'esei den motibu tambe mi abogado no ta para ku mi kinan mi abogado a volge via Zoom pasobra manera bo sa e uitspraak tabata via Zoom. Pero mi ta kere e bergwensa ku nan mes tin, nan mes no por a splika pa ni pa boso mes komprondé ke se trata òf kon e kos a bai. Ke men di nos ta keda trankil atrobe, Maritza, i e kaso ta bai Hulanda, pa mayan mi ta kalkulá kaba. Mi abogado a bisa mi awor ei ku pa mayan kaba e ta bai firma pa e kaso bai kasasi, e ta kant en klar. Ta gewoon sa ke foi forno mandé, because nos tin di prepará kaba. Ok, danki Moshe Mr. danki. Mi Howell. kier bisa un ko mas. Loke ku nos ta bringando p'e kinan Marisa no tin a base di kiko ma hasi robes òf no. Esei ta un banda. Loke nos ta bringando kinan ta pa derecho humano. Kada persona tin nan derecho, kada detenido tin nan derechonan i na Aruba no ta permitibel pa ningun hende su derechonan wòrdu atrapá. P'esei nos ta den un staatsrecht kaminda ku nos tin nos derechonan i ami sigur lo sigui bringa pa mi derechonan te final. Danki. Patrick Speed, manera bo sa skucha, e na último, loke el a bisa na último ta importante, unda e ta bisa e no no bai riba loke el a kometé òf no, pero ta pa e derechonan y ora bo ta papia di derechonan nos ta papia tambe di proceduranan. Ayera nos a publica riba binticuatro ora punto com un sentencia unda cu pa motibo di falta di datonan den un rapport un persona acusa di posesion di arma di candela a wordo declara liber di esey. Tin un potret cu nan ta acusa di bisa di palo, e arma cu ta wak riba un potret ta di palo. Pero loke nan ta akus'é di tin un arma di bèrdat. Pero riba foto mes bo ta mira e diferensianan, unda bo ta wak e kòlf tin un otro forma di loke e e arma konfiská ta tin ku nan ta papia di dje ta. Asina tin hopi mas kos Patrick Speed ku ta kuestionabel i resientemente ta tin un rapòrt di Raad, un Raad di Hulanda ku ta bisa ku tin hopi kosnan no korekto ta sosodiendo den Caribisch Nederland, probablemente nan ta ta referí nan na e isla hulandes manera Bes Eilanden, pero lo ta bon tambe pa nan hasi un investigashon kompleto, inkluyendo e Kas Eilanden, esta Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Nos tabata direktamente for di korte huntu ku Isaac i mi persona. Danki Maritza for di korte ku a trese pues e Sentencia aki, manera bo ta scucha Alan Howell ta bisa cu e koki ta perde di cara, of no kier perde cara, ni corte ni Ministerio Publico y e ta bisa cu e ta bay hiba su caso cassatie. Dus e ta apela, protesta contra e sentencia di Hof, cu ta Corte Comun di Caribe Hulandes. Y pa loke ta otro informe tambe, nos ta informacion cu riba e number 4 di potret tin yen di, nan bisa kinan porkeria vies ful e caminda paralel cu boulevard parti paden di e pa loke ta caminda cu ta e dilanti RBC ful e caminda di nanan e caminda riba Sasaki e nanan tin te cu te banda di superfood. E ta lugar ta sushi sushi. Full e caminda bay e parti paden. Nan ta pidi hendenan, instancianan pa por fabor tira bista. Wak cuanto e koki ta, porque mi ta pasa, pero no tin nan so, riba Sasaki tambe. Mahos, yen di sushi, um, tu caminda, hendenan ta tira cos. Aruba bira manera un free for all, hendenan ta tira cos, hon auto yo. Mira Nan ta worry cu nada. Nan ta worry cu nada. Manera, manera, yo sa cu nan ta nan casa, ma, ma, ma porco cu porco, laki nek. Pa bo ta tira e con aki hon riba calle, hini papel tu caminda pega. Mahos bista. E no ta parti pa, e ta nada nada bunita pa nos isla. E ta pidi si por pasa riba caminda ei. E ta e binnenweg, bani op en op caminda um, op en sop. Op en sop. E nan e caminda ei pa bo sa RBC tur e caminda nei bai aden. E nanan e caminda e sushi ta. Tambe um, na San Nicolas ta tin algun keho drenta pasobra mi sa si nan aki te caba, pero ta tin un ekipo ku a wordo laga riba e acera. Anto e ekipo aki ta wordo usa pa segun mi pa pa verf etcetera y e ta mane un un lift pa bo ta komende ku mester hasi trabounan pa mantene e lugar limpi pero ora ku boso kaba den fin di siman bo stan por move e mashin ki djenan move y laga espasio pa peatonnan por pasa si no peatonnan tin ku kana ariba ariba kaminda. Un ta un ta kosta bo nada pa bo para e koki pegá pegá ku e muraya i laga espasio pa peaton por ko. Òf par'é otro banda di kaminda, kaminda tin manera un parking lot, par'é i nanan pa asina e no stroba e peaton. Gewoon asina ki bai lag'é i mi ta mira ku patrun di San Nicolas bo stan bo mira e koki tambe ku e no ta bon, bo stan por hala atenshon di esnan ku ta pone einan. E no ta bon pasobra e acera ta pa peaton. E no ta bo, si bo, bo ta bezig ku trabou, masha nechi, mi no tin problema, pero bo bo bai laga henter weekend e koki pará ariba acera di es forma aki. Djis un un atencion ku ta bon pa boso tene kuenta ku nele. Esaki na Kaya Grandi San Nicolas. Esei ta ei ainda. Riba kaya awor ku tin respet mas ruman, nos a bira manera ora ku mi yega, ora ku mi yega ban di Riohacha. Riohacha of sierto partinan na San Domingo, anto partinan pafó di San Domingo, Riohacha, e e lugarnan ei, asina ki nan ta kore riba riba vehíkulo. Anto akinan Aruba tambe el a bira meskos. Wak oki. Bo ta kere normal un kos asina aki, e koki no por ta, e no por ta lokal. Pasobra kere mi lokal no ta kore asina aki. Esaki ta ègt hende ku bo ta kere bo ta kore ku kuater hende riba un bisikleta un un i e koki no e no mag eigenlijk. Bo ta trese peliger, peliger, peliger riba kaya. A yega ora pa kuminsá pone òrdu. E meta bisti hèlm anto e muchanan niun tin hèlm, mama no tin hèlm, ke men asina ta subi kaminda ku vehíkulo. Den un forma iresponsabel ku kuater hende ariba un electric bike. Ay no, mi ke men, kon ki ta, boso no mita wak kon aki, ora mi biaha bai Riohacha, ora mi bai San Domingo, bo ta topa ku hendenan kuater, sinku riba bròmer. Mama, yu, henter e famia riba un bròmer. E kon aki ta, ta manera pasa, awor si nos ta bai atras komo pais. Pais, Repúblika di Banana nos ta birando aki, ruman. Kas veranda, kas di veranda ta koña beba bou ki mes. Verendana. Ah? Veneranda, veneranda, si, veneranda. Veneranda, si, kas veneranda, kas veneranda, awor aki ta wela habri, pero ya awa sushi di riol ta bin afó. Anto hendenan ku tin e banda no por tras. Ke ta ayera tardi, imagina bo kuantu awa sushi di pos ta sali for dje kas. Ta kuantu nar ta. Economische zaken su midi tin. Wel, economische zaken, bosnan a tende den caba, bo sa cu bosnan ta laga poco holo stinki atras ora cu e post bay over, no? Ora bo se flush, e ta bay riba caya. E ta bay riba caya. Y e esnan cu ta traha e bandanan of cu ta coy bus, e bus, e para di bus. Nan tur sa kico bo se come hier. Juist. Ta holo pork chop. Boso busca un manera di atende cu e problema di e awa sushi aki cu ta sera saliendo segun e testigonan for di cas veneranda segun nan ta bisa. Na San Miguel, kantidat di sushi, esensia ku mi a pas'é kaba awor ei, si, mi a pas'é kaba. Pero, pero tambe nos kolega awe a bai den e área di, nos kolega Kevin Valderrama a bai den e área di San Miguel ku La Balenga, Washington, Washington. I e motibu ku nan a bai einan ta pasobra Bureau Cedispect tabata aktivo ku un par di plug pa hasi limpiesa riba un área ku ta hopi hopi sushi mes, okashoná pa nos mesun hendenan rumannan, pa nos mesun hendenan. Ken nan ta mi no sa, Nos mesun hendenan ta tene nos isla sushi ora ku nan topa sierto hanchi i mas tristu ta ku tur dia bo por tira sushi na Barcadera. Anto dikon bo no ta bai tira sushi na Barcadera? Laga nos wak un rato un tiki mas kiko tabata e kobertura di nos kolega. Sí, akinan nos ta na San Miguel, ruta San Miguel sinku shete, asina bo por bisa ful e ruta aki bai abou kaminda e Kaminda di Santo ta, kaminda ku tin masha hopi desperdisio ku hende ta tira riba e ruta aki, ta un kaminda di Santo si, pero den e roi bo por imagina bo kuantu sushi tin tira, hopi ta sakonan ku di Yerbenan mi ta kere ku e nan ta hasi den nan kurá di kas nan limpi, despues nan ta buska un hende òf nan ta bin deposit'é tir'é den e roi akinan. I tambe tin hopi bestia morto ta awor wòrdu tirá den e roi. I ta temporada di awaseru e ta bira manera un problema si awa mester yobe e awa ta bai plòk, e awa no ta bai kore manera mester ta riba den e roinan aki. Asina nos hay un melding awor, nos a kuminsá awe di biaha ku e opruimen di aki bounan. Pero manera nos por splica hopi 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 sushi. Mi no ta comprende mas ki dicon e hendenan ta bin tira tur e sushinan aki nan nan deposita na un caminda riba nos isla caminda cu bo por bay Ecotec e ta completamente gratis e ta mas o menos un luna y un siman caba of dos siman nos por bisa e ta di djaluna te cu djadomingo e ta di. Ora ta di shet or di mainta te ku tres ora tardi, asina mes mi ta bisa, bo tene gratis. Kiko ta kosta bo di unda ku bo por ta bai te Ecotec? Papia ku hendenan, nan ta bai, nan ta mustra bo kon bo ta deposita bo sushinan einan i bo no tin ku paga nada. Tòg bo ta keda haya esaki. Nan moko nos tabata siman pasá nos a keda kla ayera, a bai komo un diesinku pikòp di sushi. Anto aki bou nan ta mesun kos bo ta bisa. Un diskis bo lo mira tur e sushinan ku tin i ya nos tin un pikòp yen kaba awo aktualmente. Manera mi por bisa bo tambe nos tabata na Sabana Grandi nèt banda di Pova, Sabana Grandi 70 nan e ruta ei ful. Ei nos hasi e ruta ei limpi mi ke sa un 20 pikòp di sushi a bai for di nan. Ma bai patruyá ayera un rato wak e ruta so nos ke laga sera esta e parti ei ku piedra pa nan no bai pasa e tras nan so ta un kamin di santu tambe i no ta wòrdu usá hopi. Pero ayera nos a bai pa pa mi mala suerte òf pa suerte bo por yama esei e ruta ta hopi sushi atrobe. Anto pa nèt promé ku 27 yüli e lugá a wòrdu hasi ful limpi klin klin ya nan ta depositá sushi atrobe nan. Mi ke men mi ta bai manda bo un par di potrèt tambe pa bo por wak di e kaso ei. Pero hendenan ku ta biba den besindario, bos por tira un bista, yuda nos, pasobra si nos tambe haya un number di outo òf e outo òf e personanan, nos por hala nan atenshon pa nan. Esei ta nos amigonan di City Bureau City Inspector ku ta hasi un trabou inkansabel pa konstantemente hasi lugánan limpi, pero manera ku nos amigo Robert ta bisa, dweilen met de kraan open. 27 di juli nan a hasi lugá limpi limpi, ayera shete di 27 di juni, ayera shete di juli nan bai pasa un patruya wak kon kosta, lugar ta sushi sushi trobe. Ke men ta nos meun komunidat no ta aporta pa tene Aruba limpi, ta kere e papiamentu ki mester stop. Awor ta yega momento pa bin ku multa, bin ku sankshonnan. Multa hendenan aki, duna nan multanan haltu pa asina stop e tiramento di sushi den mondi. Awor ki bo bai ku bo pikòp gratis na Ecotec, bo por depositá bo sushi, ke bo mester ni paga mas. Awor pakiko, kiko ta e rason ku bo ta bai te den un mondi bai tira bo sushi, hasi e lugá mahos bista, pero tambe trese malesa, bestia, bisiñanan tin ku sufri di esaki. Pero laga nos ban mira kon por solushoná e parti aki. Tin dos or mas 23 minuut. Subway tambe anunsiá ku nan reapertura di nan restaurant situá na Dakota. Nan a renob'é i awoki e ta Bèk den servisio. Bèk den servisio, Luluis Luluis. Awe, djaranson, ocho di juli, nos ta invitá e komunidat di Aruba pa bin sera konosí ku e Stopway di Dakota kompletamente renobá. Nos ta warda bo na Stopway kompletamente renobá espesialmente pa bo. Ya bo sa, nos ta warda bo henter famia pa bin bishitá nos aki na Dakota. E tremendo reapertura di Subway awe, nos ta warda bo djaranson. Un Subway completamente renoba especialmente pa bo. Un lugar mas amplio, espacioso y mas moderno, Eat Fresh, aki na Subway. Nos tin ta warda bo. Bon bini na Subway Dakota! Ke men esei tabata e apertura y Alá Subway ta Dakota ta bek y segun Alá e no a come e No ta momento kere? ei. Mi no ta kere paso e e galiña m'a bira ta saca un pan for den forno ei esei tabata liña recta pa Alá. Claro, cayente la bai cune. E galiña smile cune tambe. Ya, tambe Morte tin. ta. E ora bo ta invitá pa sa Subway na Dakota, nan ta habrí bek durante oranan regular pa asina por ofresé bo e sandwichnan di mas fresco di Aruba. E tur kaminda tin un Subway serka di bo. Aruba danki pa tei. Bo tin mas kos? No. Aruba danki pa tei. Awe ta djaranson. Sunchi di djaranson, un dia di tur kurason pa tur bosnan efo. I nos ta topa mañan ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke. Te mañan. E ambiente di futbol ta kontinuá pasobra miéntras ku diesshete di yüli no terminá e ambiente ta kontinuá i esei ta ku serbes Balashi i tambe Chel, sí, e Chel bai n'e carry out di Tropical riba Eddie Smith Boulevard. Abo ta kla pa un deal kampion? Taco Bell ta introdusí su Game Day Bell Bundle, kuater five layer burrito bon yená ku Taco Bell su karni mulá, refried beans, three cheese blend den un tortilla ku mas keshi, un quesadilla, esun ku nunka por falta, steak of chicken, un favorito di tur hungadó, i un box kompleto di cinnamon twist pa kabi sere wega. Game Day Bell Bundle, obtenibel pa tempu limitá na Taco Bell. Live mas! Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mi check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur.